lau Faafofoga'aga pua I mai Samoa e le nei aso. Whenga iai fo I ma tiu te tau whai ui o le nei vai aso o le nei o tātou au lia Manuia mai si ui o aso fo I o le nei vai aso. E le manatu ia a tonu o tūlanga masani lava e pe ona o tātou ngarwe I nai o tātou tofi. A o le nei lava aso e pe ona tau mawhai atu fo I lau whalua lesi o si ufonga le tai au fau e se I so ula pea. Ia lana au nanga masani au wā le tau tuaina o lo tō pa ia Samoa. Ia o le tūlanga fo I le nā e pe ona iai. O lea ua taula lata fo I tūla whaai o fo launga mga luenga I le nei a ai o Long Beach e LA, California I saute nei o lo mātou iai. Ia, o le winga masani lava o I tātou e pe ona masani ai lo tātou soifua mare ola wha Samoa. Tātou te mulu au foi whaatasi e ala I lo tātou whaatulima. Ia, ona langona ai leo se langona whapene I au foi ona tapatu. E a mai lau fo launga I le ni aso. Te nane foi o lau whaatama soali inga. Ia mau fitai le nei vai aso atoa. Manuia I mātou I nei. E ui ai na e se foi tūlanga o le tau o lo mātou iai pe o le asa varia le tolu vai aso o wha malu wha penei foto a vai ale mata o le la o le apo. Ia le anga le leima le lofa o le tua I le soifua ma le ola. Ua tu au noa ina ai ni ve singa. Awa o manu o lo o vaia pea I le aso ma le aso se vanga nā ia la fuafuanga a le tangata ia. O le mea lana nā le iloa e leisi. Awa e mawhai au na o tātou no nofo mani a venga mamafa. Ai a whai iloa la. Ia e pea au na e sila fia tūlanga na. E tātou te amai au tātou langona fia I na ia le lei le fisota inga wha le tangata I tausinga o le vata puia. A o tātou iai lai le nei aso I masalo nisi fo I o atunu o le lalolangi o lo Afiafi o ai o tātou tangata ma a vea mo lātu atunu. Ia, a tonu o lea whato a ele I lewa tele o na mawai atu I le pōngi sā. Ia ua o I tūla a mata o le aso. A whaila e tonu ma moni lea tau matenga ia. Ma le ifua maia. Ma ala whai mai le pa ia o lo tātou atunu I nai tūlangi. Ia I le la o ifua Manuia. Ia te nane o le langi mama ta lofa. Ia, ai o winga masani a o inai tātou Samoa. Le fo ia e te le ama ano ai I tau au fianga lo tātou tunu e pe o nou tō mātawina I le nei vai tau. E tā pātou le te tā. O le tua malona vi inga e ao lava o na sula. Whaafoi. Ia, masa I momoli le tua so tātou loto whaafitai o na o lana tau singa alofa. Ia o na tātou whaawawai lea I mea ua fuafuina mo le ni aso. Whailas tātou loto. Ia o na o tātou whapena leo na whai. Se vi inga o le tua, tātou ki tāpo I atuai.
Tātou ifo ma te talo I le tua. Le tua sili e se. O le tua lawala o fio e malia ai o mātou manao ma o mātou loto. O wā o le tua e tausi mai pea I lau whanau. I temi uma o lo mātou ola. Eo I lawa I nā ngā māsa sei ma pi o pā I mātou I le sila whanga mamana o e lo mātou tua. Ai ma eo lawa lo wha pale le li e. E te lea mana I ai o mātou le anga wai moni lawa e te wha ngalo ina anga sala I mātou o le whanau o tangata. Alo mātou o atu I la ua fio I le nivaenga o le aso le ali ie. Se ia e se sila alofa mai le taulanga faafetaia I mātou e osi nei. Se ia o mātou faafetaia le pule alofa la ua fio I le soifua ma le ola o tangata. Mātou atia e foi nei au nanga. O vaenga o lau e kalesia se ia whao ngai nai lo mātou ola ma le malosi na e foa I mai. Ma se I mawhai e ona o mātou whailoai. Ma o tangata ta ape solo I le lalolangi nei. Ai mese o lo mātou atunu o Samoa. O nao mātou whaaftai ai lea ua o mea Salem whai o nao mātou maua na mua maaso o mawai. Ai peitai o lo whaali mai o lo wata mai ma lo silsil ese I o tangata. Ua ngalue ina ai nei ala. Ua whaingofia e ona fisotai. Ma se I o mātou whaasoa ai lea lofa o lau fio. E ala I mea e mawhai o no mātou whaia. Whaaftai o na lau pure whaasoifua. Ma le ifua mai maala whai mai lo nuu ma o tangata I le manuia mai a te oe. Whirongia lawa I mātou I whaanoa noanga o no tōtu ngā masani o le soifuang nei. O nisi e ala whai mai I whaanoa noanga o no le mariu ma le oti. Ia ma mea ma mawhai le manatu o le tangata lawa I e tau au ina ngoto unga I le ola whaatutua I a te oe. A o la o fio o loa na e wha mawhana whanaina I mātou e ala I a oa onga le tūspa ia.
Mele mātou te lea atu vale ai mapopole ua o lo soi fua lau fio. E toa mali ai o mātou whale tonu whaafitai. O walo pele o Yesu Keriso, o le na māngalo ai o mātou leanga mānga sala e ala ilona toto pa ia. Wha momoina lona tino e avea lea mataulanga pa ia mo I mātou ina ia māngalo I mātou le silafanga mamana o elo mātou tama whaafitai. Au o mātou iai le ni vaenga o le aso le li ie ma whailoa I mautangata. Ia, vi ia la o fia o wa o soifua mreola. E pule au ai o elo mātou tua. A la mātou au nanga nei le li ie vai ma vale lea I mātou au na. Ole ma wala au atua I au mea lofa le li ie se I whaasoa maia. To iai mātou I manatu ina ia anoa ni a mātou mata upu. Mātou te whetua wha iai ma o mātou usua tangata o lo mafuta mai. Ia lea li ie. O lo lava nganga pa ia e lau tele ai. Ma lo loto ai sa mātou whasoa e te nani ina ia I lua tili ai I mātou. Mea whai ngā luenga e te fōa I mai mo I mātou lau whanau. Mātou tu ina atu I lau a fio, mātou wala. Pi o pāma, sapa solo o no leanga sala. Ele lea I mātou le silafanga mamana a lau a fio. Lea tua, whamangalo I mātou. Ia o le nāla mātou te talo. Tu ina atu whaatasi mo mātou loto ina ia e sila alofa mai iai. A o lo lava whina ngalo e tino pea ma whaataunu ina pea. Ia o mātou ne I o launga vale. Ono lo walo pele o Yesu Keriso le li mo lo mātou whaola. Wala atu ai la mātou te talo. Amen. A Le Fai'oa e Manuia I lunga o le satau ina ia whamangalawina o au anga sala o ai au se tangata whatau waa hua e manatu mai ai alofa tunoa wa e poa I mai e ui ina mai na ta Una oi noa nei, ua nao oi Yesu, o te sawai. O sane, whakamalo wana, yes, Yesu, te ai nei tūlai lima. E le nei a aio lang pito lo mātou ngā lue tuai. I LA, California nei. E ere manatu o le Fai'oa mātou anga I tūla tau whaiui o le nei aso. Le lai mori mawina I nisi whai o le tātou au mafuta pe o na whaafeiloa I mai ai whaai tuala alo ese. Ia e moni lava la le tau mate o lo iai tūla a mata o le nei aso
ia masalo po Australia a faituala. Ia malo whaafetai. O le mesili o na tāua, ia o le tātou whi manamla mai I tūlanga o lea no fuanga, ma lea no fuanga I lea tunu, ma lea tunu o lo tū. A fium papa awa ia a o so mātou no fuanga fo I le nia tunu o Amerika. Au le nganga whaaloalo si ufonga le tai o fau mātou te whaafeiloa ia tua le nganga whaaloalo. Ia a mata ia sa mātou talai pa ia o le langi le atua mamana e ala I lana fe au tā lai o lo o whita I tunga I ai pa ia o lo whainga luenga le atua o tamasa o le langi. Mātou te whaatalofa tua I le nganga whaaloalo ia tau tau lo whainga luenga pa ia le atua. Iau tau a fionga I le tu ainga sa, ia te nane wha o le nai tu vaitele o le kalisia, ia te nane wha o sunga I whawhengainga, ma o lātou whaletua sunga I toi ina ma whaletua, ia pa ia I sea, ia te nane wha o tau simtanga aduenga ma o lātou whaletua, fionga I apostolo ma o lātou whaletua, ia te nane wha ia o pa ia o le nofua presidente o stake, nofua epikopo, ma o lātou Suasuani, mua ma le lua, ia ma le lave loa o tūlanga tofi o le nai tū o le ekalesia ma le tovine, ia mātou te whaafeiloa e tua le nganga whaaloalo, tālofa lava, ma lo le tau atai fe au le tua, e te nane whae o le whaalau te leina o lana tala le lei, ia ma le lufilufino upo lo na malo awa le soifua whaaleanganga o lo tātua tunu o lo outou ngā lueina, whaafeiloa ia tua le nganga whaaloalo, ma lo le folau, ia e te nane wha o lo tutu vale ngase no noni manu, awa Samoa ma o na Manuia. E whaatalofa wha ima whaafeiloa ia tu pa i o lo tātua tunu. Ia a fua maia I po masame ne malai o le tui manua sa ia pa ia filim pulutuu ia I le maota o le tamaitai o nā whanua ia ai te nane foi o sā ma whainga tā o lo tātua tunuu pa ia I ainga matama o tama ma o lātou ainga le usonga le sunga ia tu mua mapule o I tu au ma lātaua ainga I le tai ma le va au whanoti ia la aloasa mātou whaafeiloa ia wā oe le pa ia le wharanga fulu, sua ma le vai whanua fofo mai tūlangi, sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua, te nane foi, le nofa maupu ma ia te oe tamatua e tausia Manuia. Ia, pa ia foi le motu sai Manua, ia, whaingatā le Afiafi o li whatui, ia su oe la uwa au to e te nane foi le nofua to uwa la uwa au to ia te oe le monu tele talofa lava ia ai te nane foi pa ia wha le malo whainga malo na lua o lo tātua tunu ui se sifo masae whainga malo to tasi Samoa I ona teitai ia te nane foi le whainga malo Amerika Samoa e whaafeiloa ia tua da ngang whaaloalo talofa lava. Malolo soi fua Manuia, ai lau o maua, ia, e le alofa o le tua I loutou soi fua I le nei aso. Ia, le ngate lea o mamai ale, si ufonga o le tai o fau, mafuta mai, ia, e le ngata o I lātou o lo o whao ngā ina mai le Facebook, ia, ao I lātou fo o lo I lunga le YouTube. Whaafeiloa ia tua ia longo misiluti, ia whai tuala alo ese o Julian Smith, ia e te nane whaolta mai ta ia epi whaliolo, o lo o whaatasi mai ta alofa lava, whaaftai I loutou whaafeiloa I mai, ia e tusai whai o le tau mo whai atu, au auna a wā loutou pa ia o mafta mai le ni aso, ai alo maia, o loutou o auna le o sue fwoina ma le tātou porkalama masani o asafari le teitasi, o le saafi a le Fai'oa, ia whaatasi ai ma le lango mai o le fionga le whaatono o o vema insinia o nei Afiafi I le sunga le o ia atu I la epa whaafetai sua li o sua ia o si maia lautou whaafofonga ia iau tau o ona I tau tua ma ngā lulue a wā lautou pa ia
Ia se taimi, ia ona whaamutaina fo i leo le tātou mafutanga, pe a e pō ai le tātou pō i se taimi umumua. Lua se fulu marauna minute, te ai nei le tūlai lima, pese whaalau tele ai sa ma whaatalofa o se whaafeiloa i atu mo loutou pa i Samoa i loutou mafuta mai o si mai le Faafofoga. Se io ua lua tu ta te tala tala apa au e ole tai tai au se io ulele atu ai lunga au ele anga sole watu ai mai ole manu au e iala upele iala upele e iala upele Soata se I whailea ma waila au I lo uangana pe e te kisi si o li malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele mole mole pu e mai soata se I whailea ma waila au I lo angana pe e te kisi si oli malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele e I ala upele Savali awane I eto e te paitua e iala upele e iala upele e iala upele ia e mana tua ole awala e mala lua a e savali awane I eto e te paitua Si ufonga matango fio le fionga e whanana Jerome Gray. Ia, ma le pesele nai pe on whaafeiloa I atuai loutou pa ia ma loutou mamalu le foi la ua to ai tau nu mai le sopo ia se tupua ia mai Hulaland. Ma lo lava whapena fo ia sunga ia tone ua mafuta mai talo whalava. Ia, e tūlanga ese fo I le nei vai tau me ai mese lava pe a tātou tilo atu lo tātou tunu I mea lo tutupu ai ni ona po ni yaso o le so e pe ona maua I wha maumaunga o porkalame o le tau wha ai ui unga o le wha amna tuina o le ono se fulu o tau sanga I le saolo tonga lo tātou tunu malana tuto tasi e pe ona iai
Ia, atono o le nai le motu tele isa la fai. E pe ona le o toi pōma le ai. O e uia ona o sauninga fa le kalesia. Ai awa ona tau whailangona fa tasi tātou Samoa le whaangai e tia ona o lea whaitulanga mawa e ua o iai le tau mawhai fo ia tai o le kalesia katoliko lo tātou atunuu. O i fo ilai e toi mana tua ai ma toi tepa nga i le au na le tua o le sa ia le e kalesia i tausanga e lua se fulu ia wa a mia e lo tātou atua e pe ona ua tu malo ma o tātou tau ma vai atu ia i le tino nei ia inai vai aso o ma vai fionga i le aki e pikopo ala pati mata lui mata ilinga. Ia, a o le ua tu ua le kalesia ma le loa le kalesia Samoa. A o lona puru naunawina ma lona tau mawhai malosi. Ia o mai i Samoa, lea por kalame tā ua le kalesia e i tele ni tausanga talo na whaavai. E tā ua o le mafutanga apostolo o le divine mercy. E pe faulinga va pena o le mafutanga po se vai aso te talo apostolo o le atua le anga alofa po le atua alofa. O se tūlanga lai mao fai na ua faita watu i le tala fo i o le sauninga. E fa pena a mata i le teimi o Pentito, le pope Paulo, le pope o Pentito, sifuru marfa. E fa tunu u te tele lava e au fia i maroma, le lau mua o le kalesia. Ua mae au ona fa solo ia i le sauninga lea. Mai la i le fa lea ia tunu te tele, ma le a fa inga o tangata lotu katoliko ia tunu e fa ua mawai. A lea ua usuia ma fa tino ina i le taimilona 5. Talu mai o na fa vai le sauninga lea al katoliko. I se tamai atu motu la titi i le vasa Pasifika atoa e au fiai New Zealand ma Australia. E te taua ia lao na o tātou whaangai e tia i le loto fia. E ma o tātou whaafetai ai le atua ona o le ngā luenga whaalau i loa foi. A tōna o le isi le nai tu o le puru nau pea o si aki e pikopo ma vai atu. Ina ia whaatino le sauninga lea i lo tātou tunu. Ia ai pita iani. Ia ule o whaatasi le futia ma le umele i le vaenga e tu sai o lona nau ina ia whaatino a o soifua. Ia ma le tūlanga o le malosi le tino o le tangata. Ua whailawa le pule a le tua i taimi o lana wala au i le soifua ma reo lo le tangata. A lea la ua whaatino nei i o le mafu angala na e pe ua afia i tutonu o porkalame o le tau whaai ui unga o le whaamanatuina o le ono se fulu tausanga talo na tuto tasi mai lo tātou o tunuu. Ia e pe ona tātou maua i tala i le so. Ia o se masina pisi tele. Le nei masina i le fua atu i lo tātou o tunuu i Samoa. E le ngata ua o se tausanga ua tūlanga ese lea o nei tolu le lei e ka le sia te tele i le atunuu. O tau whai usuia whaatasi ai nea lako le nea lato porkalame. Le ngata o le fono tele ale e whakasa e pe o na masani ai le masina o me i lona lau mua i malua. Ia whaatasi ai la ma fono tanga le Assembly of God e pe o na tau maua fo initala. Ia male nei fo isau ninga tau loa le kalesia katoliko. O le lona 5 le nei o le whatinonga o le fo isau ninga taua
e pei ona afua mai ona tai I taimi o mawai. Ia, ai le ngata lai lea. Te tele sauninga ua ta pena I le komiti o le sisinga fua le tātou tunu. Ia e whaai uina ia tau mawhainga fwoi I le whaamnatuina I le tausanga atoa. Ia o ia aso o la tātou saolotonga. Pi whapena ai la se langona a o se manatu fwoi ua ta pena ia le tātou porkalami o sa A Le Fai'oa. Po le asa tātou wa ai iai le whainga malanga umilea. Ioi, wono se fulu tausanga. E umanei le whai ungo me le ono se fulu. O nao tātou la asia tu fo I leo le ono se fulu matasi. Te tau au na awane I lata mai lo tātou tilo wha le mafau iai. Po le aso tātou manatu e mawhai ona tupu wha nati ane le nei taimi. I le whainga malanga lea mai le ono se fulu tausanga. Ia, ai mō tapenanga ia, o le whatoa umātua na nafi se isi o taalonga e pei e moe miti I aiso Samoa I temi o mawai, e o mai a I nei fwoi au ngā tupulanga. O le tele o le swinga o iai, ia le whaanga tama lea e pe ona masinei tātou I tu o ngā whautasi, ia I tausanga te tasi. Wa e pe o le whato ato I tau lalanga le mai lea taru, mai le 5 tausanga taru ai na le to e whaatinoa ai. A le la ua kupuange. Se iei mea matau tia na tutupu mai ai. Ioi. E le ngata ua tātou maua ai se tasi sa I lunga o se whautasi o le tu unga mātango fie. O se tangata ua taumatua ina ua la asia le ono se furu mano tupu tausanga. Ono se furu ma le lua tausanga o lon soifua. O se meo fofongia le mea. Ioi. To tele o nisi talavou. Ele o mawhai o na ma ausia e lo latu malosi. Wa iai le ni taimi lea I tu ai ngā malosi. Ia le ngata fo ilai se ta matua le ono se furu ma le lua tausanga. Wa mawhai o na ia au maia se lu I tele lama mo tupulanga talavou alo tātou tunu. Wa wane mamala le manatu iai ile foi vaenga tāua na whaatino ele tama. A oli mai le tu unga whautasi lea. Na ia le tangata na whai maila na lai ma whaatala noa mai le to ina lea. E whai mai le manatu o le tama lea. E pi ua tautu le ngata lana whanau e o I porkalame ua o toi la langa mai el pa I o li imwhai pule o la fianga. O le ato e toso I taile saa. E pi ua la langa ngata I tamaiti. Ua umi o na tō. Ua aunga te tāfu I koleni. Wai pi o le filiana ngā o kākou Samoa. Po le alawa le lei o se tamaititi ma se tamatalavou, se teine talavou Samoa I se whaanga tama ma se talonga. Le ai ale langona musuara ngā o kākou Samoa. E pi e mga ngā duako e ka alua e pai e ma le fifie toleni. Ia ona whai lole le tala al to ina lea. A whai lau kuranga nga. Ia o lea walu koe alo. Lea ua tino mai. Se li sa whai mua. E le ngata whai lai lea. A ua ma whai ona sa whawhai li tu pāo ta mai tai. Teine talavou. Fato a ta I lua se fulu ma ona tupu tausanga. Lua se fulu tasi ea leisi a li ato se lua se fulu tausanga leisi. Se tūlanga mawai. E ui ai taimi umawai ma aso ua sola. Sa whai e itu ngā tulula ta mai tai. Ia e peia na o le ainga I li tai sa whai mo lantou ia vanga lea. Manono ma apolima. Sa o latou tau whauina tupe o ia o whailonga o tu ngā tulula ta mai tai o na pou mawai. Ia, ona ni mua tua iale.
fia tausanga ua ova ma le tolsful tausanga. Ili toe vai ase ta maitai, pau atu u ngā vaa ia I loa ai ta maitai. O tu u ngā vaa fo ia pi o vaa faa Hawaii ma vaa faa Tahiti. E pi o inana a matai o na tapu e mai leo langa fia ile I tu unga ma ta alonga o ngā te whale o le fionga ia ai wile ngoa matai o le ta maitai. Mai maseno. Pero inana ama tapu e mai elo ne ia soifua fia I tūlanga o wha ngā tama I le tai. Tu ai ngā tu unga ia. Ia ai peita iane la fautasi. E le sea ma whai o na filongia ni tamaitai ma le tu paoli. Ia le ala ua tino mai le nei te mio se tu unga mātango fie. Le ise se le I fia ina lona mafau le tu unga I la sona nafi o le atele I se taimi tatu talanoa I se taimi o muamua. E mala noa ia o tūlanga e vaai wha le mafau I le pisi ma le tumu o lo tatu o tunu ui le ni vai tau ono fianga e sami ai ma tau a lungai. Ia porkalame o le whaamana tuina o le ono sultau sanga o le tuto tasi o tātou. Ma ua fo ilai whaam talanga ave mai le upenga te whailangi. Ia e whapea fo ua taula mua fo ile au whai pese lau I loa. Sunga le whawhengainga ia Iosefa lale Peteru ma le whalitua ia vini ma na lalo. Ia I se kone seti fo I la langa ai ni whaamanuianga tau tupe. A wale Suasua ni atu I nisi fo I o tongo fitinga o ngase o le tātu o tunu. Ala lea I whare mai o lo o auto vai e le tātu o tunu. Ia lātu dialysis. Ia ma le konseti na le au tāle nia I musika le tātu o tunu. Ia peo lea o mata watu o toe whai atu ai whanua. Ia le sunga ia tolu maanave misilu kisua. Ia o le sunga ia ani Setu, whare moe. Ia manisi lau fo I o ali I matamai tāle nia o lo tātu o tunu. Ia I le whaiwa o musika ma pesenga. Ia talu lama le wha moe lea. O le vai atu lai ai. Ia o le matua I tele o le tamau a inga tau se leni. Ua sa ati atu. E le ngata o malo ese mai o tātou lava tangata. Ia a le auto vaa o tātou tangata I Samoa. Ia le foita au mātu nei ia le sautina. O isi ia aso whaeronga ina. Tele le tamau a inga e la lafo I lo tātou tunu. Tonu lai se teime o le nitau sanga. Ia on tātou manino fo I lea po le ase kala o le se lengi ia me lava ia. E wha o popo I le tamau a inga wha le tupe o lo tātou tunu. O se tūle lei. E mise lava le ni masina. Ia ona o tele o maua la se porkalame o le tuto tasi o le whaamana tuina o le ono sultau sanga. Pe fia ni aso. Ia ai o le tūlanga tātou te mai tawina whaatasi. Ono o tātou iai pea I o tātou teimi tātou te mafau whawai. I le malanga umia o tātou tangata. Talu o na saoloto mai pūlenga wha koloni. Ia, a lea ua saoloto ai tātou ina ua pūlea e ona lama tangata. Na se manu lava e toe pūle sawa o tātou lava tangata I o tātou lava tangata. Ia e whaafitai lea lofa o lea tua. Tau lao na o tātou mafau whawai. Po le ase la sanga, o le aso tau sila fia I e tūlanga. Tau au na o tātou mafau whaudo loto iai. Ia mamaua I se tātou tali, I le nei aso o tātou mafutai. I le au nanga wha au au al si ufonga o le tai whau. Le to suli menu te o na tā leo li tūlai ono. Ia, whaafonga mai a tātou, fo tātou pese lea. Whaanofonga o fia I fo I uto whenangalo I le whenga iai. Ia, ma whaiwa tau a mata o le nei aso, ai tainane o whaiwa tau wha ai uiu o lo whiangai I le nei aso.
Mali ele papa inga
Faafofia atu pea o vai pese so i fifiloi. Ia, ma mori tu sa atu. Ia i le no fuanga o lo e iai le ni vaenga o le aso. Tono lo maota, lo lawa, po ngā whelava. Ia ina ia mawhai lava o na ulu mata folau. Ia fe au fo ia nai pes pesenga. Ia wala fo i whenga ia ma tiu te tau whai ui o le ni vai aso. Le wa tatu tula lata atu i le tau whai unga o le ni masina o me. Io e wa leo toi mamau fo ia e o le wo tatu sa uni tau nuu atu la tatu fo langa i le afa o le ni tau sanga. Ia malo le fo lau, malo lava le pale i tiu te mawhaiva o lo whenga iai i le ni vai tau e ui lava i na tele whaafati a tā mai. I oe, e le misi lava ma asa mai tātou uma ia tūlanga. Ai pita iane, ia o le aua whaiwhai anais, e sia tātou ma tā upu. E pe o no tātou iai le nei vai tau, o lo tātou savalinga ma le whaulaunga e pe o na whai nei. Ai, mō tūlanga ala e pe o no tātou iai le nei vai tau, tātou tilo foi i meo lo tutupu i lo tātou foi li o wha le no fuanga o lo tātou iai. Te lei lopo ani tūlanga o tutupu i community Samoa i le nā tunu o lo e Afiafi e papa awai. E pita iane o le nei tūlangi, ia, o le pe fōringa mai wa a mata o na tau maui atu ia porkalame fo i o le tau malulu, o le vai tau le nei i tau sanga umawai i tu tonu o Amerika nei, ai mei se lava i le nei tu o le Setu o California i saute pe o na mantu iai. Ua tau le mawhai o na nofo ia tu tonu o fale o a inga i le vevela. Ioe. Ai ua tūlanga ese i a le nei vai tau, e pe ia o na utau wha pupula ina atu i le teimi o mawai. O lea a savaria le tolu vai aso talo na wha pene le tau ia i mātau. E malama ane le tae au wha malu e pe o le atoni timunga. Ia o le sola. Ia pe e fōringa wha pena. Mai lava le tae au e o mai a i le nei taimi o le a tāle ono. O fōringa wa aia lava nā o Long Beach. Ia male nei ai o LA o lo o mātou iai. Ai e le vevela. Ioi. E malu le savili i fafo. E pe o winga nā o swinga o le tau i le ni vai taimi. Ai a mawai la ia le nei fo i masina o me. O wa le wa amata fo i ona tau whai ui porkalame a onga i le ni atunu. Wa amata ona wha solo wha au unga tamiti o wa onga. Wha solo atu ia iuni. Ia se ia o atu ia iulai. Ia ona amata lo leo porkalame o le tau mawhanawhana. Ia po le vai tau o le Samoa i nei le ni atunu. Tele ia tu whaata singa o A Le Festival ese. Ia leo mai lua fo i la po a nisi tūlanga o lo ta pena ia el community Samoa i nei festival e pe o na masani i teimi o mawai. Pau le tūlanga lea e tau whaali lia mai. Ia o le aso o le vai tau o iulai, masino o iulai lona, vai aso lona tolu. Ia ua whaama ite ai o le a whaatino i nare festival ua ta ua o le tafsila whai. Pacific Island Festival. Lalo le taita inga nisi fo i o le community. Ia ma le wha malu ia le ekalesi o le Second Samoa i Long Beach. Ia ma nisi lau fo i o fuanga. Ia i wha tonga ese e pe o nauri o li mai ai le se tasi fo o maenga o le community Samoa i le Ayo Carson. Ia i le Samoan Heritage. Ia pe o se taimi o le
tau whai uiunga po le amatanga o le nei masina fau i uni. E whatino i fo i vahenga ia. O vahenga i pe o na masani ai i le community Samoa i le vaitau le nei o le tau mawhanawhana i tau sanga te tasi. O le pe o toe amata o na tau lalanga mai lunga i a vahenga ia na tau fia ma le tino mai teimi o mawai a fefise lau luas fulu e o mai lua tasi ia ona o le o tapu e pe ona le to e po male ai lu to sila fia ona o le fa mai ma tau tia o ko vitis fu mari vai pe ona tau fia ai me umalava ia mai lo tatou lalolangi e wi ala ina wa tau au ina masani tatou e ola fa tasi mar ko vitis fu mari va a ua mawhai fo e ona o tatou fa masani le tele o ni suinga na alia li mai e le ngata o community Samoa i so se atunu ulan vole lalolang. Ia a o nisi fo i lanu manisi ngangana. O tele o mai loa i nisi o ekalesia po au te tala noa au ia le matou ekalesia. Wa talu mai lama le COVID teimi o le COVID. Wa le o toi mawhai o na toi pepese le matou au fai pese tele. Fai pese foi lea i ele malu o loko. I maletena. Ua matua i maa ngai alava mamaka ngō fiesia mako worship kwaya o lo ia ili ni vaitau. Ua na o le tu pao tamaitai. Au nisi nao swinga. Nau tātou maua ili ni vaitau na tāo fia umamaia. Pei o lo o tawa ai ani si o tangata o lo Fai'oa i ma tali fofonga, masks. E wia e na e le o e na o le whare mai ai pe o lai mandatory ai me. A o lo whapena fo i lungo no Afiafi ma pasi. E la pata ia mai a le tangata e whealua i le pasi mo le no Afiafi. I na ia whaia pea i le mask. E pe o taimi umawai, e pika ke aka pe aka vai aku sisi fo o whealua i mai mose mea whapena. A o suinga na, e pe o le stangata ua masani ai, lona soifua. E le mawhai o na alu i se mea e au noa ma se puni fofonga. Te le ama noa noai, ia tūlanga e pe o na iei suinga, mai le nā vaitau, e o mai ni aso. O vaenga umana, wana o atu fo ili tātou tunu o Samoa ia vaenga. E taua e ala o na o tātou mawhau isi, tamai fesili lea na tu ina atu, tātou te taula i heo tātou manatu le ni aso ma le tātou porkala. Pora ase o tātou langona iai i le umi o le whainga malanga e ono sfultou sanga Samoa. Tati ia tua anto le ono sfulu luana a matawhaita wina mai aile. Ia, masaloa o to te le whai anisi au ngā tupulanga i tua anto le nā teimi o loo soifua mai pēa o mai le nei teimi. Al tātou wa ai whaan mawhauwhaua e savalinga e pe o nei ai no tātou mālotu to tasili ni vai tau o le uono ua ori mai e whaamanatu lo no ono sifulma le tasi tau sanga. Io ia, tūlanga whapena e pe o na tau maua atu ai i tala ave mai foi o le tātou tunu i Samoa. I le tumu ma pisi ai o tātou tangata e lenga te lea. O tangata tāwhawhao mai moa atu i lo tātou tunu. Ia ua tumu ai le ni vai tau le. Ia ma vai la ia o lisi taimi o le tilo whane mawhau iai o isi ia taimi pisi i lo tātou tunu. Ia le masino September. E le ngata o porkalame masani mo le turisi e pe ona whaingoaina i te wila. Ia o lisi porkalame sili ona tāua e tele tangata e auto waa atu iai ona o le fia mai moina wae. E le mai lopo o whele la so o enel sa ilingo se tausala la le lei o le Pasifika. E pe ona whaatino ai le tātua tunu uli teimi ua mawai. Ia lena sola ai ma le teine mai Papua.
Tene mai Papua New Guinea le nā wa vea matau sala la le lei o le tātou i tūlangi wha Pasifika. Ia e peo na iai le tausanga o mawai. O isi nā taimi pisi ai o le tātou atunu. A whaila ua ese mai la se no fuanga o le a whatino aia ia le sā ilinga o se tausala la le lei o atu moto o le Pasifika. Ia e mauti noa le tātou atunu o mo le whatinoina o le tātou te uila. Ia o isi a taimi pisi ai o le tātou atunu o. Ia e pei e wa ailo ta mawhau lea. I wha manuianga tau tupe o le asa saa atu lo tātou atunu. Awai le tōmu vale fua wha pe au noa ma le whainga luenga ina o le tupe I mea e mana o mia. Awai le iskampangi wa le mwhaiunga o nā mana ia matusi le ngō o Setu Suasua le lisi o lako wa le pe a le se ko pe Setu e arua I le me fiaru tūlanga whapena ia le ngata I lea o whale tali mālo ia o le isi ala tūlanga e pe o na wa ai iai le mawhau ua mana tua nei I tā penanga lea mo se wa ai iai le whainga malanga umi le ono sulto sanga ai whatu a tino mai la le wha moe le tausanga o mua tausanga fau I le ulua I taimi ua wha tino ai ma le a usuia I lo tātou atunu ia le whono a taupulenga malo o lo I lalo le wainga Britania a tono o le taimi lona lua lea o le a mawhai o na tūlau ele ai se isi o le a ngā tupu mai Britania tele I lau whanua ma lau ele o lo tātou atunu o Samoa salo po le tausanga e awhi se lau fitu ua o le manatua le lei lena malanga tuai tupita mai tae o Queen Elizabeth ma seonali I o Pernisi Filippo ia e o tātou e lo tātou tunu a soi fua fo I le sa avea mahau o lo tātou malo sunga le tofi sunga le mali toa I nao na po lea la o le a whatu ato I tupu lea ia e pe e vai fa pena o to tonu uma o le li o le whainga malanga umi le o le ono se fulto sanga talu ona tuto tasilo tātou tunu le wali ma minute te aineli tu la ono ia sei se voi pese le mo luto fita fa fonfon Samoa ina ia pule he matai aua olo na sua faua vaerua ia tamena fua le tetea ai mani no lava ole mata ole vai ole a anomoni ua le toia ini matai Samoa
se se ona fili fili sui o le fono sili ina ua malo le leilo ai nilisi o isi fo iwa popoto i le nilisi ai le ai o se fa'auta uta pele o tafa ingata e alona i Tauai o upo le pese e pe o le tau la ia e vi inga o lo tātua tunu. Te nane o le toi la langa i lungo o le whawhai. Pea o na lausi la fia ma ua lau vivilu ai fo lo tātua tunu e o ai au tau alo ma au tau whanau. Le atua o Samoa e whaamai le atua. Ia, o se sifo le nā, o se sae, Samoa whaamua mua le atua. E pe a tātou to soa mai a i e tau whaafetau i ma so tātou manatu le tātou whainga malanga umi. Ia, le Manuia la o isi la ngona ma manatu o le whaipese. E le o le tino a o le anganga. Awai, e pe o tātou masani i le whaaleo ina ma le tauina o le upulea. Samoa e whaamai i le atua. E te tau ao na ia i tātou fo i se la ngona matau. E leanga e le ma le upu. Io e whaiasi lo loto tele ma whaingata le upu. E le whaingata la i le whaawinga ina. Ai whaingata le si o manga o le upu. Leanga e le aiasi si mea o le soifuanga nei na awha e tasi ai le finangalo tamana na sa ilia le tūlanga lea. Ta pena ina le whaamai o le atunu. Na ta pena lava mai o lantou loto fuatia ifo i le musumusunga le nganga paia. E le aiase mea tau na whaamai i le atua. Le Samoa. Wana o le atua mamana i langi. Manuia. Ai se taimi fo o na loto leo la tātou anga ia pe o le ae a matau na tau lau atuna i me fatu i eiso tofi. O kako porkalame tātou te fetu whai. Ina nei tele atu se tala noa i nei a tau fo na eiso tau sao le anga e le na o se langona i le whaaloalo ma le mi ngao i lo tātou wānu nofu. Te tau fo na maiso tau sao. Lango e whaafonga. Ta pua e mai porkalami whapene o le ngata o fe au mori atu o le si ufonga o le tai o fau
e le pa ia o lana au whainga ruenga o lo au to waa mai le no fua le nei. Ia o nisi fo o wale si whaasala lau o lo o ngalue ina e o tātou tangata i lea tunu o malea tunu. E tātou ki tau whai fi whaasoa i whaatasi. O se motu ngā awha mai nā ia, ma se tau mawhai atu ina ia, o nā o tātou mawole o se mele lei e whai mawi inga o tātou tua e muri muri ane ai. Ne mā nei ai o nei mingi mingi ia, e ao mai, ia awa na tātou mga lafu. Ina nei te ua Fasiliani se si o ia mea o mingi mingi tau tala mai eile li ilo su e fuin. Fai e o aso o tātou witi ma o tātou tua i whainga o whiaua la tātou ainga. E ale taimi e tutule hei tātou e le au mātutua o e au mai a lala mo le umukuka. Ia e o la i uta le tonga niu. Mana tua foi a alu whainga popo. Ia e o ale leia i uta whaaputu le leipu. Ina ia mamango le lei. E o atu la i se isi aso. Ia ua pe ua pā u ese mai whaaputunga a ua mingi mingi foi lea. Ua matua i tau le mango le lei ua lewa o na vela sia i le la. Ia manisi a vaenga po nio o ngā niu i uta le to ngā niu. Ia, o kamaranga e ka o mingi mingi. Ia e awa o uma mai awa e le to e tau whakaresinina pe sasa i ese. Lea se kesi fo i le whaaolai. E pauan mea o fia tu i tono le afi. Sili atu na asa nai lo lesi fafie. Kamanga o mingi mingi. Yo la ngona la whapena. E tu lau ara whaafonga anga e peiwa. Ai o upu nā le au mātutua. E tau mawhai e au mai ei le tō whaa ma le whautautanga. Ina ia whatu aini mana tūlelei. E whaai uai se mata upu oro tano ina ia maua se i unga lelei. Au mai o tō whinangalo. Ia sa mai lau tō te ngā oa. Ia e mese ina ia au mai nei mingi ngā mo le mga lafo kako. Ia le mga lafo o sila fia uma. O le upu wha aloalo e awe le tainafi. Ioi. Tātou iai lai le nei mai tau. Tātou taratala noa i pia. Wa o nisi a mea o loo. Ia e pia o nau tō sila fia o ta apele le lua mai aso. Sa whenga iai e kale sio le whakasā. Ia malana whanotele i mā lua. Mātango fieta penanga o le wha moe moe. E le manatua ta ape ma le vi inga o le atua le usunga whono o le nitu sanga. Lua whe lua sifuru mo le tolu. Ia maua tūlai mai fo i se lau a whono. Ia o whaafia ina umaia. E mo i lau fo i e nisi o ta mao le kalesia e le mawhai o na Manuia i whai ngā pālota sa ili ai se lau a whono o le e kalesia e tau a veo na tiu te whai le netu sanga. Ia e pia o le upo e whai le ngā tai whale e mese o tuu ngā waa e pe o na vai atu da sona nafi. O inae mapuna mai ei le upu le ele mua umani waa. Ioi. E o le teimi o le atua tātou te le mai loa. Whai o le ali unga o le pālota o le Manuia lo suafa sa no mia i tutonu o le whainga o le filifonga mafuaina o le tofā ma le uta. Pa ia i le ekalesia e fili e sona lau a whono o le netusang. Ia, whaafetai le atua o le sa mana ia. Le sa mana ia o tau au auna. E fili e se lau a whono e ui ina o le Manuia. Ia peta iane. O le teimi o le atua e fua i le savaringa umi. Tātou te le mai loa. Ai vi ia le atua.
ona o le tāpenanga le ekalesia ua mai. A tonu e tele ni ngā fono le lei, a wā sa walinga wha le ekalesia i le niwa i tausanga. E le ngatala i lea, o le ta ape ai o le fono tele o le lua afe lua sifulu ma le tolu. Ia le fo iwa, ua o le manatua po le ale vai tau o le sinoti a le ekalesia katoliko i le tausanga. O le wafuika keri koe lok pope. Ai e uia o le watawa o fia ia le katoliko loma ma le pole anga wha ake po Samoa pia. Ona o le sauninga ma malu lea ua antoa ai lona usuia i Samoa i lona tala wha solpito o le lima ai lea o sauninga ua wha tino wha petalu o na wha vai mai le sauninga lea. Ia ai e le mawhai ona li poi ai ma ta upo wā le soifua ma le ola o le ekalesia ia na ngā luenga o lo fia whatino. Ai o lo mana i aila ia i ulai le tau a fianga al sinoti a le ekalesia me tutisi o le a telefo i usu ngā whono e le ngata o lo tātou tunu i Samoa i le whianga iai o sea ma tausi ma tā ngā luenga. Ia ai whapena fo i le pai o le ekalesia o lo ai tau malele i tu ese o le lalolangi o lo o atia ai ekalesia Samoa me tutisi. Ia e whapena fo i le nia tunu. E o tūlanga la ia e tālo sia fo i la i whono tanga ia. A ia li lifa ia le ini mata upu e tu e tau wha ola ola i le ngā luenga tā la ia ekalesia. Le anga e le mā i le whaalongolongo ia whaitionga e maalia lau whaarongolongo i nisi fo i ngō u whaingoa ina i nisi o porkalame. Ua pe u whaingoa ai le toi ina lea ma la lantou vaenga o le au ainga o sātu mā. U pe u whapenao na whaingoa. Whaingoa i a toma fo i lea le so o le talitonu o Iesu. Ia le toi tau whapulaina le tala i a toma ua o le tala ua silofia uma. Ai pe u whapenao na whaingoa i nisi fo i o porkalame a nisi fo i o wharua alesi o le tātou tunu. Ona uinga whapea. Ai o te whaalongolongo la i le porkalame a le taitai o le ua inga neo sātuma. E le manuia ia la fonga foi. O te le malamalama pe whape i ona ia apoina le e vaenga. Ioi. E pe uona fuatia ina ai le tala inga ai kalesia te tele tolu na mua i malai lo tātua tunu. E kalesia e whakasā o le me to tisi ma le katoliko. E pe o winga masania o winga tau whai, o winga tau wemu, o winga wa ai mau lalo, ia mau winga whea partenai wha pertania o le puli. O toi ngalangona na. A whaila se fesili. O le asau ngā luenga o e tau mawhai e atia e ilalau e kalesia ina ia tū maua i pēa le lei o ngā luenga le kalesia i ona tangata lotu. Ina ia alo ese mai ei la i le tele o le whainu mera wa whaase e tua ngalu ma ua le tua anga i mai i le tapo inga. Wa te tau lao na awhai e walangona ma mawhauwhawina ni manatu whapea. E le te tau lao na whata e tae alunga. Ma whata mai titi i aise manatu. E pe e ulangia ai. E pe wa iaini manatu amu fo i lea e whatau matatao ai i tai o e kalesia. Ai mai se lava i lana ia e kalesia.
e pe wai pe o le winga le nai e whaatutu ai ona langona whapena i le sa avea matai o le kalesi ua whatu atu malo atu. Ona ia whawhatu ai leo ni langona pe ni langona o se tangata e le i le leo na o uina le lei. Tu o ia le poto salalau. A o le wala ia mamatua pe sa le leo na mafuta masona tama. Pe le sa le leo na o na o uina e se tina. E ave iai ni upulele a wai. O masani tātou i le moanga ngana lea. O tama tangata e whawhanga i upu. Ma mea le leie a o uina ai ina ia manino ai le mafofau. Le leie ai le loto. A tamai ai ma a vea ma se tangata e tausolo mua i anga wha tamali. Ia o tama manu. Ia o tua ngā winga ia ali mai ai e saa mai ai o lātou manatu. E tau mai e mea e sau i fafo. Le matua i leanga a tō tonu. Pia o le Fetalaiga ma upu soi fua lo tātou ori o Yesu Keriso. I le ai se tangata e leanga i se mea luatu i tonu. E whatu ali ama i loa le vaa o le tangata. I le leanga o le mea sau i tonu o ngā i fafo. A whai lar fesili. A whai waia matawina wa tui iti i lana wa ai wha whai numera. Ia pe sa whai isa na research sa statistic. O tui iti a whai numera e kalisia. O le ase la ngona o tupu ane luna loto. E whai isa na ngā luenga Suasua. Io na tai ina ia tau fia ai lale o ese o tangata. Ele ai. Na mafua o na ngana mai le tai o le au inga nea sa toma. Ele le loto. A tatou wa aila ia le malanga umi le whaono sul tausanga. O isi aia mea sa avea ma whaalawe wa au. O maa tui ma maa ngau ia o lo ta ue le upu. E fiti mai le ala. E whaalawe a au. Tu ai ngā manatu ia. E la wai unei la ia tau o manga o le whanatele le. Ia vi ia le tua. Ia le tua o na e ui aina tau maa ua atu i tala a ave mai. Ia le ia i vai o ni nai popo ngai le taimi o le ulua i vai aso o le whanatele. Ia waha e maa loa i le lofa o le tua. Le wai ei o na swinga i tai fau. Ia o le a taula mua i le whaatinoina o tū fo i ma anga e ātia e le kalesia. Ia, e le ngata i lea. Ia, o le whaatinoina o upu e pe o na ta oto i le tātou tala whaasolpito o upu whawhatu o le tātou anganu. Ia ma o tātou langona ma manatu. Ina ia lele le manu masiana ia. Tele i whanangorongo le sauninga i aso o le vai aso. Ta se ale sauninga na umaua. Ia, o nei leo se vai aso le leitele le ni vai aso i le ola. O rau tau au na vai ane le. Mori mawina fo i nisi o sa whaafonga ma tapua i e alai malolotu ma mau atu i whainga lotu ia. Le mātango fie fo o tā penanga se tasi fo i o auna lea tua o le ua niai le whaato whala inga pa i o le kalesia ina ua ausia ma aulia tausanga e se imapua ne ai fai se malolonga mai le fita o le whiau ma le ngā luenga whapea la le mauno mātango fieta penanga o le launga e peisa ave ale wha mamafa o le whiau o le launga a ngā i le au whai ngā luenga whai whiau. Matango fie.
o se launga le leitele a tonu mo o matuavi i aile tu tusape o te le whalongolongo ai. Le anga e te tau ao na matua i lava tā pena ni upu i nā. Awa o le isi lea o ngā o le tau a fianga lea. Le ngata foi o le tau fianga le whakasā whatu a tā ape atu nei. Ia o nisi foi e kalesia sa whea ngai ma whanutanga whapea. Ia ma nisi foi o whanutanga o lo o tā pena pena i se taimi o le ni tausanga. Tau ao na matua i e se taimi e ta pena ai le au whainga luenga mō le sakara meta o le upu ma le whe au o le tala le lei. Ina ia toi tu ia i se isi malosi. Isi malosi whale nganga. Le anga e le whaingo fie foi. Le whaingo fie ngā luenga. E le whapea a whaifi au lo le tangata. O na iai lo leo sona pito atua. De ai. Ua nā o le tofia ua whae i ateia. E a vea ai ma au nā le tua. Ia mani whaala ninga lava wha tātou Samoa i la tātou lava ngangana. Tātou te whaalangi i nai. O suri wa ai o le tua i le soifuanga nei. Ia le mea monia. O tangata fo i soifua pi o tātou. E foi o lātou langona wha le tangata e vai ai nisi o taimi o le whita o ngā ruenga. Ai mana o mia lai i lātou ia. Se taimi foi la e panga noa. Na o lātou e whetūwha ia i mata upu whaleanganga. E toi tapu e wha malosi ai. Ia o lātou soifua au auna. A wale atua malona whenangalo. Lai matango fia i lau wha longo. Ia le mori mau foi ona o le matango fia o le tāpenanga foi ia sia au auna pensione ua iei nei. Ia tō matauina ai le pa ia o lau whaingaluanga. Ina ia wha malo losi le whi au mangaluanga. Manuia. Pia la o le nā upua lo tātua tunu e pe ona o si i nā tu nei. Lele le manu masia nei. Tonu la vai. Sa wha malulu ina uma. Te ofa upe a whai e se upo le nā la unga e pa o papa i se Faafofoga'aga se whai whia. Ia po nisi fo i o le pa i o le kalesia ma sa awai le nā sa uninga. Te tau au na tau whailangona le loto wha maulalo. E usita ia ai le whiau le tala le leie pe o le naso. Matango fia le vaenga wai te tau au na i te tono le li o le whainga malanga lea. E uia e pe o na e a ngai le va ai fo i le a ngai le whainga malanga le i le tuwha ali tino o no o le malo tu to tasi o lo tātua tunu e pe o lo va ai i ai le mata upu. Ia tātou whaalau te le ina le whare ia lea. I o mea umai o le tupu i tono le di o lea. Ma le piriota lea. Ai toi whawhenua i mwhatalo whātu i nisi wha o lea tunu ua. Whata a mafuta mai ma whatasi mai le tātou purkarai mo le sa A Le Fai'oa. I le nei aso wharai le aso luas mo le ono o le masina o mei le nitu sanga lua fe luas mo le tolu. Toi luas mo le 1 minuto na tā leo le tūlai Fetu. Ia. Vai foi o lautou whaafonga mai Samoa. Watu se pese le mautou.
toe lua se fulu ma le ono minute, tā leo le tūlai fitu. O le a tātou te iai pēa i le nei vai tau o le tapu e ina, o ni langona e whaatupu manatu, a wāla le ono se fulu le malanga umilea. E pei wa taua i le manatu i le malanga umi fo i lea le whanaunga Israeli no ua se fulu mala ua taia e le tua le lotu ma a wharao. Ne nau ese ai mai ai kopito ina ua wha matu mai e wharao. Le wharao la le nana te le iloa Iosefa. Io e mai atua ngā tupulanga nā o le nā tupu. Sa whea ngai ma le pa ia o le tua e ala i ngā luenga le leisa whaatino Iosefa. I matawatangia mai e sona sila fia i o le tua, le wharao le nā. E ui ai no tangata ua masane ai lātou i a lātou tapo inga, whapaupau. Ia e pe o i lana mafua i ona tupunga mai mea nā, whaatupula ia le whanaua a le atua i le nā fo i pito nuu o ai ko pito ko sena na nofo ai. Ia nau e se lo lea, sila fia uma le tala. Manatula ia i le vāo ai ko pito ma le nuu pa ia le nuu na fola ina. Pe a tātou tilo ia i le whaala umi le nā o le whawhanua o Israeli i lungai. A tonu ai lungai a toa se lua pe tolu ni tūla e le se vale. Io e a mamau fo i pe lua anina ia soe a lua le ta vale o. Ia e whasfuru le tau sanga. Pe au tama fau atu pe tau falling of a pena se langona. Ai o e. O le lau ele no fola ele atua. Ia unga tama na tupunga mai ai le no uoia filifilia a vea mona nu. Whai ala se fesili. Se ana le a mailo e kupito. Whanga saolo e se awala ina ia pupu wai leo. A ua sanga whata milo a ile ni vau. Mo le whase furu tau sanga. Le malanga. Na tupu mai leo langona. E pisa i te lea se fe au tāua e te tau na mafau i tangata Israelu. I to tonu o le ni whase furu tau sanga. Na ta milo i le vau. Te lea se fe au. Pe a tu ua lalo ao lantou langona e su eni i lunga le mafua anga na mafua iona le o lantou au ngata ma sai ai kupito. A le ua tatanu fola i le vau na ta milo. O le whainga malanga. E pi fōringa mai o le nuu na malo ia e a vea mo tangata ia. Le nuu le ta ua e le nuu e tawhia i le suasua ma le meli. E pi i le mata watu i le tūlanga le na. Ele i manatu tele ma le fina ngalo pa i o le atua. Ele i manatu tele ma me whaatepa tangata ia i le lau ele ua whai mo i la tau. Sa manatu anea ua lewa o na tuua ia tama lona nuu e polonga i e kupito. Le tele o tausanga. E te tau foi lao na se i o mai i se taimi. Se i o latou ngā lulu e whatasi. Ave i aini nai le sona. Ave i aini nai a oa onga. Se ave i se upu whatama. Wha se furu tau sanga o.
Whato a mawhai e leo na so po ia. Le ele ua whai ni mō lātou. O lona winga. E le o le taunu unga. Le o le taunu unga. E tāu atu. E monia e tāu o le a whai mo i lātou. Whai mo i tātou. Se mea o tātou take ranga i ai. E wane ngalo. Ta penanga o le tātou malanga. A tonu o le isi nā mafuanga o le wha tā miro miro. A manatu whai lai le nei ono sifuru tausanga o tātou iei. E mālo toto tasi o lo tātou tunu. E monia ele matua i longa o na o lo palaina lo tātou atunu uma o na tangata i nao na po ini pūlenga ma mafa whakoloni. Ai nao tātou o lava iei. Pei nao sina pito a o tūlanga nana o tātou. E na wawe ana lo whangia ele atua. Suia manatu o nā mālo te tele. Ina ua. Amana ia e mālo o whatasi nao na po. Ia le sai kolosia ngai ko inga whirwhiria le mea. Awa le mea monia. Le mea tonu ale na whewhi atu e mālo o whatasi wawetalia le tālusanga a Samoa. E loa umai lon tālu whasolpito. Ona o la nānganu. A ole mea lana wa ai na silio na tā ua maturi matai e kamaia. O tātou tofi. E ala i a seta e oa matamau a hinga e le soifuanga o le Samoa. Ale ana se manue ma mulu le temi o le tātou whainga malanga le. E se mamangua le sai kolosi fo e ngai koe inga nga whai. Ia e pi a tātou wa ai atu iai. E a vea fo e la tātou sai kolosi o ni mawhauwhaunga. Po ngi ideas. Na tupu i fo ia i tātou. E tātou te lawe la vea i ni pua ngā i se taimi o le lumanai. Sa fatua e nei to ina le awala lea. Ai muri ane. Na se manua e pua ngā tia i o tātou tangata. Tau mai lai le taimi le nei. Pila e vai whale mawhau i tūranga ia. Tātou manatu ilo na amatanga mai le awhi viselau. Tua atu le awhi viselau no lua. Tele ia vevesi ma le toto masaa o lo tātou tunu. Ona o le whasiri au pule o tama ainga i. Nā ona po. Fia pulea o le atunu. Nā alu lava ngase. E le imwhaia e se tasi. Ona avea ma pule moni na te pulea a to Samoa. E sa tutupu. Mai lai le nā whainga malanga se ia o mai. Ina a wa a mata ona tau wā tāta mai seisi fo i mana malama fau i loto tātou au ngāta mā. Ana mua. Ina ua tō ai tau nuu missionary. Pela inana a matai ona tau wha tele ngese lai titi lea nganga fia pule lea sai tama ainga o lo tātou tunu. E ui aina tutupu pēr nai taua i le nā mai tau. Ioi. Te mana tua i nā. E i le anta sa pu e wha atati whanga. Sa ngā lulu e wha atasi e le APC Australia. Ia ma le ofisa o tangata ta whao mai mo atu lu tātou tunu. Le ofisa o tourisi. Ioi. I le awhi iwa se lau malu fitu. Ea tale nā sa po ina whaingo ina le Robert Louis Stevenson. O te manatua ina o e lua upatsina na o ngā lue ai le po ina o le nāta. Mai o la u
siva fi muli foi le na talu no fa te ia le mea. Ai pie mafua ona u whaamtalaina le ona o le vai tau lea o lo i Samoa Robert Louis Stevenson le li tu stala foi le mai Skotilani. Au le teimi foi le na o vale fonga va ai le va o mata afa. Male toa i na ona po. Ia ona tutupu ai foi le o pei lai fo linga mai na tu wai le li i palangi mai Skotilani e tau whaafealo fani le ia vanga au ia. Ioi. Ai na ia taimi na papa ai whana. O le mea monia le tala le na. Le anga na matua i whaatino ai le taimi o le pueina o le ata i lau ele o lo tātua tunu i Samoa. E matautia fo i lai a vaenga o le nata. O le vaenga aua a maletua. Sa mawhai ona e iei le tala i le pālangi na sola ese mai le vaana na iai. Ina ua whātia i le vāo tonga ma i le anga i saute o lo tātua tunu. Ia ona ola leo le li a e i fui Samoa. Ona tausi le se tasio a inga i sa fata. O ia lana nā peinsa a mata ona a o tangata soli tula whano o lungo le sami. Tangata a mio leanga, tangata whao mea. Ia e sawa i ala makua inga winga whapea. E saula o vevesi whato a mata ona o nei loa fo i tangata Samoa whai le home brew. Ia ngā maka fo i leo ngā whakika i le palangi lea sao mai le wa whatia. Ia le whainga o le pia le i o tātou tangata. Ia maamatai au na tele mea fau o i loa e o kākokang. Se wang nā ia nai mea na suia i no utau no atuia. O le wha uminga nao le tala. Le anga e pia e o aku kankaia ua wha au mea wha tasi matangata e pipi i le vaenga aua maletoa, i le tua maletoa. O i la tau la ia. No la tu tu fa sota ia nisi o li va ai lungo le sami fewai. E le lope fa feo na faina i tu ai nga awala. Ona e le i mau tusi lo tātou tunu ina ona po. Na maua tu ai lo leo sapalai ma a upenga sa whaonga ina i le tu taua ma le toa. O ula sa ula vea i le tu taua ma ta afa. O taita ia ma o ina le siwa tau. Ia i ngaonga po. Ia o aso nai le ini siwa tau o tātou. Tua a tau ali mangere siwa kau ingo ua whaile. Whaatūlangana o le manu Samoa. Ia pe o ngai whakau paki ama le whi solo i nā aso o le siwa kaunga. O le mānei o le atalai le ofisa o turisi. Ioi. E pe e le ilonga o na alu ni whale tifanga. Ai ono o polkalame lava sa fau whaapitoa ma ta pena whaapitoa i le ofisa o turisi. I le temi na whaalau i loa ai lo tātua tunu. I atunu i whafo a wā le whaatosi na ina o le turisi. Nā sa ta pena e le ofisa o turisi ma le APC Australia. Nga au te mori mawatu i tūranga ia. O le ta pena ina mina la o le wha inga malanga se i o mai le a fuafua ina o le tātou malo tutotasi. E le whaingo fie. Tele fi tāma whainga tāsa iai. Whelo toa i o tātou tangata. E le whau nei. Aina iai lava le alofa o le atua. E toi whaalau le lei ai me uma. Ma toi teu ai le vānu nofo o tama a inga o lo tātou tunu. E mao le isi la mea. E pe ua tau whai i fo te isi ai le māua lunga ma le tau pa ia ina o tātou tama a inga. Ina ua tū lai mai le tala le leia le tua i lo tātou tunu. E pe ua mawola tu tofinga i le lotu. E pe whapena se manatu. A o ta penanga lava o le malanga lea.
Pe ua amatai o na sau le tangata sa vaai maualunga i ai tangata o le atunu. O le tama ainga. O le sa finau ina ia avea matupu o le atunu. Na te taʻitaʻiina le atunu atoa. Ai pe ua mai lo le talalele. Ua agaʻi foʻi lalo. Te isi. Ma ua tutusa ma le lautelega o tagata. Fai o latou tofiga i le ekalesia. Ua avea ma te akono. E pe o inana tautuu maua laloina mai ai. I se vaai fa le mafaufau. Le paianga. Le tūlanga maualunga. O tama ainga lu. Ai le i mawhai lava. Na ave sea lava malangona o lo tātou tunu. Langona fa Samoana. E fa alo alongia lava o tātou ainga maurulunga ma tama ainga. E pei ona fa avae mai ilo tātou tunu. O le mafuanga vo ila nai na ua pasio o la tapena le ulua i aso e sisi ai le tanga vai o le saolutonga o lo tātou tunu. Tu ilalo le fua New Zealand. Ai sisi i lungaia le tanga vai o le saolutonga. Ia, ne ala e wha manatu mai le wa ingalina. I le isi tu o le tupe fau le o salalau nei. Pei o le isi tu o le ua tu ai le ata o le ulua i tamaita i pale mia i tu tonu o lo tātu o tunu. A o le isi la i tu o le tupe. O lo iai la le wa ingale na. Matango fie o le na wa inga. Tele ma faufaunga e ta te pu ea mai tu tono o le ata le na i le isi tu o le tupe. Le na e tu ua i lalo o te le ilopo i le ngor ko wana le na a New Zealand. I na hona po. Tu ua i lalo le fu a New Zealand. Ai sisia i lunga e le fionga ia mata afa faumu i nā mo le no ule lua. Le tua a o le pale mia o iai le neiva i tau o le whinga malo o le tātou tunu. Le tanga mai o le saolotonga o Samoa. Se le matango fie pe a o tātou tai ma ai wha le mawhau a ngai tua le whinga malanga lea. Io. E ui a na e tātou te le o take da ngai se taunu unga. A o le taunu unga o lo o laua lunga i manatu malangona o Samoa. Ia Manuia le atunu. Ia soifua Manuia le atunu. I mea lofa wha le tino le atua. Ena amata mai i nai leo no lua. Ona tūla i mai nisi o tama a inga. E taita ia lo tātou atunu. E le ngata o ina na amata mai ai le no fua inga so fa atasi a au o lo tātou malo. Fionga i le tupua, tamasese. Ia, male sunga i le male toa. Ia, o se tasi foi o suli o tama ainga. Ne o se e le tofu parimia. E o mina wāra whinga mananga lea. E le se whinga malanga foi e lafu le mu, ma so longa le lei. Whinga malanga e anu anu ai. Whita ma whinga tāne ai. Tawa ana o tātou mawhau loto i. Le o tātou sapi nei le nei vaitau. I le whamana tuina o lo tātou wono se furu tau sanga. A o lumana i aila so mo mua iuni. I le nei lava fo i tau sanga. E atoa i ailo tātou wono so mo tas tau sanga. E anu anu i a. E mawhau ngai tutupu mai. Le anga e o va alua le fi nau mo mea lelei. Ia, ai tai nane fo i e o lo fi nau e to toso i lalo. Ia manatu e o lo mafau fawina mea lelei. Ele asa, ele anga o winga ana o le soifuanga nei. I o whaatasia lelei maleanga. Ai sea, le anga o tangata o lo whaata ua ia i latou. Le taunu unga. O anganga nā malotona e tā ua ia i lātou le taunu unga. E leo i aiso lātou manatu e se i koe kau ilo ape whape i le malanga.
pau le mea o le malanga le lalanga mai ma lalau mai. O le makiwa elo o Samoa mai le amakanga I ka inga ngisi fo I o tama ai. Pau le nā o le vaenga o le malanga le tau fine I tangata. Nā o le lalau mai o le matiwa elo. Ia te nane lo la tu e fiau. Ina ia whaia le taunuunga lea. E no nofo lava I la tau ma whaia la taunuunga. Se pese le mo tātou, ian tātou toi whaawau aku lea. E ngisi fuafuanga, sa fuafua ina e le whainga mālo tuai. A wale a unei ma le taunu. Ona ua ese le whainga mālo o whirwhili e le tua. Say Oriana, say essa salamai, eterno for my mauna, my fama liuliuai, tau fao te matama, etawai ora to say. My
o moli atu pea tātou whawhiwhianga o pesu whiwhiloi ia wālau whita whaafongafonga Samoa. Toi whawhiloi atu fo inise o le atunu whai on wha mafuta mai le ni teimi. Maria le sina tawae ia whapefo inau whale tolu nevo si osi wetina danao. Whawhiloi fo il mafuta mai ia o wa'aloa se fuiwa. Le mafine ia Loretta Seufatu ia o Kreika Lori pe foi lena taula papa tone ma lo le soifua Manuia e va pe foi fa talo fatu i se usole mai Seattle Jerry fa longu ia ai me se foi fa felo e atu il mafta maioli o ainga Brown talo falava ma lo le soifua Manuia. Ia manisi la mo to tele o le mamalu o lo tātou tunu. Ia o lo fatas mai le au nanga wha awau o le siufonga le taia fau. Manan porklame o le sa A Le Fai'oa i le ni aso. So los fulmreono, masino me, ia i le nei taimi o le ua tasili minute te ainili tu lai fitu. Ia ne manatu o lo sol Manuia, fuafuanga ma lava singa foi o le whaiunga o le vaiaso i au tāpenanga o lo whenga iai ia whai la mū o le singa whai a whai o iai se fuafuanga o ni e vaivanga i le Afiafi ana nei ia o no nisi foi o malo whaalolungia o ni wō mamae po tau ainga ia o lo o tumu i lo tātou tunu ia whai malua o whaiwa ioi awani i whaangaloina o la tātou whai ngā malanga o lo tātou malanga ini ia e luangia lava le fia i whaanoa noanga ai a whai a o lo whaafongafonga mai ia nisi fo o la tātou tunu e masani le me o le whee ia wa o kaimiangi e ailele ai ia ave o kamanga teimi o malo tia o tātou lau whanua o wika whiola o le a oso ai le waalele koe mamulu a le pese vai ioi ia a o le aunga ai o le whautuanga ma le wha moe ina ia ta ape file mu ni fianga o le whaiunga o le ni mai aso e anoa noa i fo i whaana wala tau ta vale i lo tātou tunu i oe ia ai whaimale whautauta whaimale toa lei ia wala wani i ruangia i le tunga ni tau rua i le tunga ia ni fianga a ia ta ape fia ia ma ia ma fau le lei i le umi o le tātou sabalinga le o tātou tu vai ia i le tau whaaiu i unga o le whaamana tuina o le tātou ono sifuru tau sanga. O le mea mua whita atupu. Ioi. Mai lava i le ono sifuru lua ina ua o tātou sa loto, ua whaamanatu le tātou le tūto tasi o le tātou whainga malo. Ia, a tele aso e whaamanatu ai, na le tolu. Saulava, wai ina i swinga. Io na foi swinga pi sa te tasi e aso. Io no ni mafua anga te tau foi. Ia e pia tele le tolu. Se ia o ina suia ina ua whaatuane le te wila i le āmatanga o le Afiafi se lau. Ioi. I vadua e pore i vatolu pe au le vatolu. Ia ona sawa ia le whapena o le whamanatuina o le tātou. Sa tele i whai ai ngulu lo tātou tunu. Ina ua pei ua ave le whaamua ma le whaatahua le tātou whainga malo i naona pō. I le porkalame o le te wila. Ai pei whaatuatua nai i le aso e te tau na o mai whaatase o tātou tangata. E fia o no lona saolotonga. Ia, o muru ngā veve ana tutupu i nā aso. E pita iane. Ia, e tele ina salalau ia. Ia le munga ma le kou i kua tangata lau tele. Ia, e le popolea, ia le whainga malo sa whaia i nā tau.
Ai sea, le anga o la wala tu o mia le pawa, le pule. Pule awawa I me faitali ai I la tau. Ai tā ua fo I le sai le a tangata. Nanga pe ia o na mawhauwhauina le tātou porkala me le nei vai aso. Ma le nei aso. Ina nei whātua nai ma o tātou wama I le tangai I le umi o le whainga malanga. Ai pe ua tātou taulai le tātou wa aianga I le taunu unga. But all of a sudden, it comes up with this. It's not a destination. Pau tātou wa ai mamawa iei. Ai o le ale me taunu wa ai di sufuin. Au kilo the journey. Not a destination, but a journey. Le umi le na tātou mai le whainga tā o mena tutupu ai. A mai e fua I le malosi o nei tai sa I nao na po, mea ai te tau ma le aso e peo na o ina I tātou I ke riso. I lana te talo, whaafetai I le atua mo mea ai te tau ma le aso. E whai mai ea, e mau keo mai kukongu ngā, e ai pakua moa. A o se tau mawha manongi tele pe a papakiu I nāso. Sa tua I ai le 5 vai o tangata. Ia, te leiloa po I se Samoa nei Samoa I nao na po. Ele I ngā oa o na fofonga I le ngā o le pakua mo. Au pe ua la langa ni lunga nama natu e whai. I tau mawhainga fo I mga luenga. Sa mwhai o na ngā lue ina e nai tai fo I le tau a mata ina mai o lo tātou whainga maloma lo tātou tunu. O mea ai tau malaso. Mea na tutupu I tonu o le whainga malanga. Whawhekai o ngai I mea ai. Ele I sai mai lea tunu I tai I nao na po. Ua le aingi mea ai. Ai mafua o na o Samoa I nā tūlanga e pe ua tu I efu le lau ele. Ia o le malosi o le whaonga se o kaimi e kosinga I le malosi o le nuu a ia fio anga te tasi. Wai le misi le kausanga ma le liki kilikiki. Ioi. Ia la le angana I nisi o nuu. Ia o e ai kou liki nga. Ia ngau mai voi lea sa sau Faafia nga oi. Ai moni lele. Ia wai kai koru masinga o whaingi liki kilikiki. Whiana tua I. Tua le onge. Mea na tutupu I whainga malanga. Mea na tutupu I whainga malanga. E me se fo la le tau mawhai o tai o le atunu ui nā teimi. Ia e wa ai manuia nga I malo te tele o le lalolangi. Sa le I mawhai o na ausia e le malosi o la tūlanga tau wa onga na I nao na po. Ai sa wha moe lava I le talo I le atua. So sani ai lato. A kongoa ngai ngai wha ngomi sai ai. Ai sa tele lapa. I lo latu tau tualo lofa I lo tātou tunu. Ai ao na pone. Ia ua leo toi pō le silafia I tūlanga I pe ona iai. Se ua se tai talinga foi. O se tai mata foi. A tua ne I se isi whaamatalanga I inga ngana e pi ua masani fo na whaafafonga I lo tātua tunu. Ia ma whaalongolongo I o mātou tangata. E whaapea ni upu whaatala sua ni se ua pāsia fo I anga lale ia. E moni lelei. Pi ua pāsia fo ia tu ai ngā winga. Nei tau sanga. Se mea mua foi le ua tupu le tātou whinga malo. Wa atoa le tau sanga atoa.
Wha manatu le ono se furu tausanga. Talo ona tuto tasimai. E na mea faua. Na mea faua ai e te pena. Ai sea. Ona o le atua na fili ina tai. E faua ala na whaali mai o tātou tangata unga vale. I le aso ma le aso. O tātou wala whai mai le tae au. Me ti ia e o tātou ponga isu le o ke sene enga lue ailo o tātou māmama whaasua ina le o ke sene e o tātou tōtonga e olai. O le fau le nā o le alofa o le tu. E whaali mai mea uma e le nā o le ea e olai. So se ala e whaasua mai tātou te ola fia. Le voi lau tūlai mai le whainga malo. Awa a tātou fua ia i le fast food tau sanga. O le taita inga le whainga malo o mawai atu. Ma le whato a walu masina talu o na tūlai mai le whainga pātila. Se mea e o whai. Se mea e o whai. Awa e whai fua le whainga pālota i le nā vai tau. Awa langona sa o langona e a uia i naso. Talo sia ia maua se afa o se whainu mera o ni whai pule fau e tū lai mai i le paenga wha up whai fau lea. E a ngai ara whainga malo. Tele i mawhawhauina e a uia o se pālota o le asuia i le whainga malo. Nei lo walangona talo se ia tula i mai se whai no mera le leo ni whai pule a ngai ar whainga malo le. Au se mea e o whai. Ai peo i nālawa na a mata i ona nunumi mea o le whainga malanga. Se ia ho o mai le so. E le whai e whana upu mai, e whana whana mai upu matala i le tupe pepa lea. Ta whio lai. Ua se tangata lava o le matuai. Manei manatu, manei mawhauwhaunga. A sanga whailai vai whia. Ua pāsi a fo i le whaalongo. Mise le whaafonga anga alo tātou tunu unei winga. Fatasi e la malo tawa ai atu i fōringa. E matautia. Matautia le tūlanga ui. Ai le o malo loa i lapa. O le ae la langa mai a. Ia atonu fo i e au ngā fo i le tapatau tali mai o le ua ingo sāto mai pe ona wha ingo ai ni so por kalame. E whai malu i fo i o whai ngā malore i nei. I oi. O se lu i tele mo i la tau. O se whawhangu tele mo i la tau. E ui ai no o lo i ai fo i ia ai ona o le wa ai atu e pe e to ai ti ana i minsta i e ali mai ala tu ngā duanga. Whaftai fo il minsta o turisi. E fo mata watu i e wha manuianga. Ia ua o le sa atu lo tātou tunu. Malo whaftai. Ia ai o se lu i tele ai le tapatau tali. Ma winga whaapea o lau mai e le au sāto mai. A le memonia se ua pasia. Ioi. Watai momoe lava i manu la langa ni mala e atia i nei winga whaapeni. Ai o le wata ape fia le fono le whakasa. Talo sia ia tele se la unga mea whale nganga o ta ape marifono. Talo sia ia tele se tapu enga
o ni ngā luenga mani wha moe moenga le lei le lumanai. E tena ne fo ila nisi usu ngā whono nisi e kalesi o loo fou atu e no fo ia lau mua o e kalesia ma whea ngai ma tūlanga whapea. E wia e awane i a poa le pola motu i tua i vai vainga o le tangata ua sanga whaatama i titi pea ona langona mo ona manatu. Ai le tau whai aona la mole e le sila mo le tangatangai. E oi. Awane i pāsi loa ai e fuafuanga o whina ngalo tau tapue o le tūlanga o lo i aine iaso. Ia. Fuafuanga lapa. Ina ia manino le leile sila le tangata Samoa. Ua pese ale luluia i fianga o le whamanatuina o le ono se fulu tausanga. Awane i asa. I au langona mau manatu. Loto e tepa i le umi o le whainga maranga na sawai. E teinani. A misi a te oe. Na te mawau faule na iau matua. Po a ni o la hanga whaatino e tusai. Malo la soifua tau tua i te tono ainga. Ai misi o e kalesia o nu. O mea umana e te tau na aua nei e lai le tātou wa ai leanga e monia o le tātou ngā luenga whai pēa i o tātou waso during our day lives. Aua nei asai e tātou na whai tauina mai mea nā. E whai tau umai le tātou maranga umilea. Ne anga e au lava i o i le vaitele. Po tau ia ina nei te ua tau mate mai ma whainga tāo na apo mai ia sela ngona vai fo i ole. Ia e pe o tūlanga na nā. Ina nei i amala tātou ai le tātou malanga umi. Ina ua o tātou fia nati i le tini ma le taunu unga. O tātou destination po ngā whio i ai. But don't forget our journey. Le tātou malanga. O ani mea le leisa o tātou vaia. A o tātou witi. O ani tu ai ngā le leina o tātou wa o ina mai ai. Wana o tātou wa o ngā umba. O ai le urua i pāle mia o le mālo Samoa. Ia, ko fui la umai lunga lima. O me whapena sa o ina mai. O ile urua i whonga Fetalaiga o le pāle mene o. Ia, o whesili ngā sa whai au. Mea o le whai ngā malanga. Isa i o mai ai ni o na pō. Nā le tūlanga o ta oto ai ungo o whaamsinonga no tātua tunu. Ia le fo e kau ngā mōsua mai le ngi. Whai unga ua umatu ne. Teu ruma whale i unga. A whea le whaamai. Whea le whaamai le na. Na tau talai ai le amatanga le tātou porkalame. Awane i whai o se mea ua. Whaangongo tangi au e pe o tau loto. Samoa e whaamai le atua. Te tau ao na tau talangia ma le whaaloalo le upulan. Leanga oile na e whaamai. O le atua. Ma ia awane i aluloa le upo e au noa ma le whaamamafa ma le manino le iei le winga. O Samoa. O lona winga. So stangata e whanau ma soi fua ni le atunu. O ia o le Samoa. Pe pepe mea whato a tolo. O ia o le Samoa. O le tangata ua tupu ma soi fua mai le atunu. E whai mai lona whaavai. E whaavai i le atua soi fua. E le tau laona. E te tau voi ona manatu ma mawha i ei au na whaamasino tu lo wale au nanga whaamasinonga. A mōri ai voi,
Ale ta tautala ta itai e le mea o le ta te iloa. Tu sai mo le wha au sufianga le angang o le tua. Le anga po le alama le tua inga upuru na e wha peretani e le aminga o le unga le nai e. Ai a whai a ute ina. Ale ale mea o le a koe e ia. Le sa orkonga e koe ku e whai e se wha au i lavia. Ai oe. O mea na tutupu i le tātou whinga maranga. Lo sul minute te e nei le tula fitu. Ia. Whaata alofa atu nisi fo o le atunu o fitu a mafita mai. Ia te nane fo o nei kampani o loo langolango marosi ma fiso ni mai. Ia e le tautua ma le au unanga wha ua o le siufonga le tai o fo i le aso ma le aso. Whaafeloa e atu e nei a mātu sponsors. Ta alofa lapa. Smaidan whafonga le tātou pese le mautou.
fina warele a vea ia o e fai mo usei te ufi maluia o e ne i whao alo la lelei te ufi maluia o e ne i whao alo la lelei. O nai whaasilsilanga e tu sai whai o au nanga o lo o ngarue ina fo e nisi o tātou tangata Samoa i le nei tu o California i saute o lo o mātou whai paanga ia ma o lo o lango malosi mai e tu sai o le i tu i whafo le ngā luenga whawhasala lau al si ufongo le tai fau o nisi la nei o tau ma whainga fo ia nei tamali i ma po alo fo o le atunu ia o le awhionga ia nea tui vaoli ma ana fo i atina enga e pe o na ngarue malosi i ai o le whale o loa Samoa le na uta ua o le Paradise Supermarket and Store ia e maua iso se vaenga ngau sia i tau mawha o fuo fa ele leanga e pe ona masani ai lo tātou tunu te le tau mawhatu apa o vaenga lava e momo i ai o tātou tangata i o tanga laisa, tanga suka, whalao mata, tu ai ngā o loa whapena e ngā o sia i tau mawha. Ano noa i le fwoi au unanga, i le ngata fwoi lea ia o vaenga e pe awali tu pao tina i ngā luenga tau lima, ia mō le whaamatanga o fia ina fwoi o te unga a tina matamaitai, ia ele ngata o sauninga i aso sa e karesia, ia e poni por kalame mo ne whaafia fianga, ia o wala fwoi tu ainga events e anga i tina, ia te tau lava o na iaini nei vaenga whapena, ia e toe pōresi de le iei, mwha au de le ia atiri ai, ina ia tū maupea ni la le lei. Mawai so se o loa Samoa o me tau lima, ia mō tamaitai, ia whapena fo i le tū pāua rii. E te tala mai le aso ngafua, ia e tāpunia i le aso whareile. To atoe awanoa fo ia le au nanga le Paradise Supermarket and Store, i le aso ngafua o le isi vai aso e so ai. Ia o le au nanga lea le whianga ia nea tui vori ia o loo i le aio Anaheim i le tua tusi tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim, California i valua malu o tasi ia ma le telefoni ia e whaafso tai e le whianga ia nea tui vori o le fitu tasi wha lima tolu valu lima fitu o ia e te vala au iai ia po o alamani vaenga i te maraumia ia i po sofa na velave ia o sau pole kasi e koe ai kālafu ia to inga me whapena ia tūranga la nai le Paradise Supermarket and Store ia renga tala i la alo iai fo i isi vaenga o le au nanga ma le tautua lamba le nei te mari o le atunu ia mō tātou tangata i le whapitoa lana o tātou tangata Samoa ia po o tātou lanu whaaporensia. Ia ai whaasafua mō le lau te lenga fwoi. Ia whaapitoa mō le au senior citizens. Ia o tā ua la ia lau unanga le nā po o na whale te tele nā ia sa amata mai le tolu, wha, lima, o le uono. Ia o lona winga. O lo o le lei o na whaonga haina le lei ia le budget ma le lei le tupe maua a le whianga i ana tuiwa ia ua mafua i lava o na ngai iluma lana tautua o le Crystal Rooms and Board ia o le ngoa le na o whale ia o lo o tausia ai tangata mātutua ia whaafsota i ane la ia lea whionga ia lea tui vori i le telefoni le nā pe o na tā ua toi whaafonga mai o le fitu tasi wha 553 fitu o.
o leisi au nanga lea o loo mātou whaasalalauina pea o le life insurance ua tā ua o le whawhasa po le first financial security o la lātou living benefits ia tūlanga ese ai fo la lātou au nanga mai le tele o company insurance o loo iai pe on tātou masani ai ia a o le living benefit na le first financial security ia e mwhai lava ona e whaongaina ia a o e soifua pea whai fo iwa le masino le mau whaalave lave ia e mwhai fo ona e apa i la lātou cash value mo i lātou o loo a afia ma maua i mai le pipisi ia pei o le kanesa o le mai fatu o tūlanga o le suka ma le toto mau o lunga sela ia awane e popole wa o nisi lava company insurance o lo iai ia e mawhai ane o na taria lau tālusanga ia e mokwa ikiki le angi kupe o le panu umai te memba ia i la tau ia ai o nisi nao vaenga o lo o anga ia i le tautua ma ngā luenga fo i le company insure ia o lo ngā lue i nisi fo i o tamali o le tātou tunu le Fetalaiga ia mata whāra tami whatilua ia ma le tausi a Sherry ia le leia le whaafso tai pea o rātami ia malona whanetua ia ma whaise tala nuanga ina ia manino ma mana malama le lei i au nanga o lo whengai ma le first financial security o le telefoni lai te mau sunga ia rātami whatilua o le nomela iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua toi whawhanga mai nomero telefoni te mau sunga ia rātami whatilua iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua ia po o le wharetua ia seri whatilua lima o tolu tolu lua valu wha ono whaiva ia mo le company le na o le life insurance o le first financial security ia whatase la mo le o le katila whaingoina o le performance o le sale ia o tele o katila si le neia tunu ai mesevon neia ai o Long Beach ia e fesilingia au credits au le au nanga le performance o le sale ia e le manatu mamafa ia i le tūlanga o ia credits po le alava le lei po le afo i le lei le aini o credits ia au te popole o le tūlanga pito silo na tā ua le sunga le pule ma le au whaingaruanga ina ia iai ni vaenga lava ia tangia mai ai o lo ia te oe ni tupe o lo o whaaputu i se te unga tupe le whatupe whatever kind of resources ia te oe so that's the only thing ai mamafa iai ia le performance o lo seo ia matali ai se tō whainga whiangainga o le pe a sa ili ei sau ta vale anangata ta vale le lei ia e me fai no va peatu ia ka vale foi ai le muri ngis ka vale o le sunga lai le li pule suafa ia ike manta ia po lona soa tau e suafa ia George ia e maua le la ofisa le numero le telefoni 5 ono iva lima ono iva se lau te whawhanga mai o le telefoni o le ofisa o le 5 ono iva lima ono iva se lau ia po le cell phone le sunga ia ike manda o le iva o iva ono tolu lua ono lima ono tasi ia e mana o fo i te asi iai ia o le tuatosi o le tasi lima wha o East Widia Boulevard Widia California iva o ono o tasi tue whawhong mai le tuatosi o le tasi lima wha o East Widia Boulevard ia i le city le nā Widia i le
California iwa o ono o tasi. Ia o le isi nei au aunanga ua tā ua o le OCI Polynesian Store. I oe e te maua iai tau mafa vela a mata mai le aso lua se ia pa ia le aso toa nai o tau mafa vela pe serva ina ia le hard food ia just only Saturday Saturday only ia serva ila to hard food ia i le au nanga lea a le OCI Polynesian Store ia o le tuatusi pea fia anga iai ia mse tofo fo i tau mafa le fo i au nanga o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard Carlway and Garden Grove Street o lona winga o street nai te maua iai o Carlway ia ma Garden Grove Street ia i le tuatusi le na iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard o lona winga ia e te anga i le Orange County ia a o le telefoni le na fitu tasi fa lima iwa tasi lima o iwa lua ia pe a fa pea e te fia talanoa iai ia malau iai ni fesili se tele ia mo se malama anga e tusai foi o le au nanga telefoni e maua iai le pule o le OCI Polynesian Store ia o le fitu tasi fa lima iwa tasi lima o iwa lua ia o tūlanga nai pe o na Fofogaina atu ia mo ia foi au nanga nei ta mali i o lo tātu o tunuu ia o lo o lango malosi mai e tusai o tau mawhainga le nei whalua lesi. Patasi la ma le tau alanga atu pēa le si ufongo le tai fau ia o lava nei whaangaloina le au ngā ma le tāua ia o le vaile nei o le Asia. Pēa o na o matu tau alanga atu ai pēa i le tele waso ia o le Asia lava ia ma lona au ngā mo i tātou ia e toi la langa mai i lunga o tātou cells ua leva o na iai se tūlanga ua le toi tūlanga malolosi ia po ua mamate fo ia o tūlanga lana o lo o iai le neitaimi i le Asia ia whafso tae mai le wharitua a soli ulale i le telefoni 5 tolu fitu o ono lua pe a whai ia o lo o e Manuia ia se whangu Asia a wā whoilo soifua maloloina toi whafo mai le wharitua a soli ulale ia e te wala awane iai ia pe a o Manuia se whangu Asia 5 tolu fitu o ono lua. Ia ona ia tātou whaalinga whaapisinisi na ia mō loutou whaafonga mai Samoa e le nei vaenga o le aso ia e whaafeiloa i atu ia e nisi wha o le tātou ainga ua mawhita mai lina tau o le papa ia ai tēnā ne whao ana whina lui ia mālo lava le soifua Manuia tail whaatasi mai Laurie Watson whaapa ia whepūle ai Nati Voa ia whaafitai tele lava i whaafeiloa i mai ia maluto mafta mai. Si mai whafonga le tātou pesile mautou. Sului o la fang, ma la o fu a moni
Fatalafata wa tamua mai Samoa le nei tula. E le Sawa le alofa. O tali mai nei fala poptonga tina Samoa to fa. To tolu e no nofo i Amerika mal to tasi New Zealand wa fa ingoa. Ole e le Sawa le alofa. Il fa sa ilinga se le ni lungal social media. Ale to manga moe poponga tia pol Samoa Victim Support Group. Le SVSG. O le fala poptonga ale e le Sawa le alofa. Tai fonoi le fionga tina i upuri de Salt Lake City, Utah. Na ia sau noe se fulu wa Fetala Amerika le tupe. Ua fisoswani atuai i ngā luenga la bea i Ale Samoa Victim Support Group po le tō umanga. Peitai wa tā pena fo i le pusa oloa e lafo mai i Samoa e peo na ia sau noa. Wa e se mafofau ma se manatu ia i mātou o tina sa fuafua ma taratala noa mai le tausanga ua tea. Ona o se fia fisoswani atu i alo ma whanau o lo sawa aina i Samoa. Sa whaapea le mātou manatu. Aina o nei atu nu olo mātou no nofo ai. Olo tupu ai le nei sawa aina o whanau. Ai peye whanua noa mātou baba ai atu. O solo mua mai Samoa. Nai whanau teine la iti. Nai whanau ta isi furu tasi tau sanga ta isi furu lua. E momo le loto. Ona o le sawa aina o ilatou a o la iti o latou soifua. Ia wa e ai se manatu. Mātou te fia fisoso ani atu ai. I le whaala potopotonga SBSG, le alava se fisosoani o le amātou mawhaia mātou fisosoani atuai, o aolo o taifono le mātou mawhitanga, le sawale alofa, ia o te au mau i nei Amerika i Sale ki Utah, ia o le tina ia saumalu, ngasu, ia au mau fo'oia i nei Utah i Salt Lake, o tala se malu le ya taua martina ya nele tau ke te nga o te i California o New Zealand o tala se malu martina ya nele tau ke te nga o te i California o lo matou tau mawhaia le ne mafutanga matou te fia fisosoani atuai nai whanau sawaina ai mai se fo ina tina o lo sawaina nga ko wha ma kou ai nga ma ua matio sole i Amerika ia makengele pagere makuselengile ia le lala alaku ngaskengele e bakuma container ia se tema mo container mo lava se vai ia afu kangaluma o le sa ilinga tupele nei Ale Samoa Victim o lo talo sia ia maua salato miliona tala e whaawa waipel au onanga o ngā ruenga la veai i whanau matina sawaina ai o ainga lima vai. E whaato a whaalau loa aloa i aile tupe pepa ono sefuluta la Samoa i le Afiafi nafi. E whaamanatu aloa i aile ono sefulu tausanga sa o loto o tātua tanu. Ai o whaamaunia mai e le tamaita i kovana o le whaltupe tu tonu o Samoa. Le fionga mai yava a talina le tele o tangata o lo o lātou mana o mia. E le whaatalanoanga ma le Tiopolinsia le fionga mai yava le poana po i le whaletali malo le tau mesina. I le umane o le sauninga whaapitoa sa whaalau i loa ai le tupe pepa. Na ia whailoa mai ai, e silia le 2 miliona ta lana lolomi ai, le tasi le miliona pepa. Na ia saunoa, i le alumia te leo le tupe pepa ono sifulta la i le teimile nei, ai na amata i lava ana po, ona tatala le awanoa mo oka o le tupe pepa. E ono sifulu miliona ta la le awha i o tupe pepa ta i ono sifulu ta la, lea wa awanoa i nei, mo le whaatawina e tangata e whaamanatu alo i ai le tausangalo na ono sifulu, o le saolotonga o Samoa yon tala whaasolpito. O le fionga le pāle mia fia mena o mimta awhana ia tala alo i al wha moe, ma whaaftaia le sao tangata uma ai o le pūlenga o le whaltupe tutu tonu. Na ia alo ia fo i le sao tamaita ia to lua, wa saini ai le tupe le nei mo le taimi mua fo i wapipi i aini saini, a tamaita ai i le tupe a Samoa. Le fionga le minista o tupe muli pola analosa ale molio o, mo le fionga ma yava atalina ainu u. Sau no fo i le fionga muli pola, i le tū mātila mai o le nei tupe pepa, i o nei tu umai whamnatu mai ei pea le ono sifulu tausanga sa o loto o Samoa, ai mai se ai, o le ata o le tua a o le fionga le pāle mia, ia fia mena o mi le Setu, lea ua whetau i lona tūla i mai, i le nei vai tau o le ono sifulu, ai o le ata o lona tua a i le Setu o le tupe, le fionga fia me mata afa whaumuina mulinu u le lua, o le lua i pāle mia fo i o Samoa ina ua tūto o tasi, i le awhiva se la wano lua. O le sauninga na whaiel faltali malo le tau mesina i motaa
ma whaatumulia I whaululunga o le malo, ma wala aulia ai o le vasenga o le au whaasala we moli mawina le fo ila asanga o tala whaasolpito o Samoa, ai o sasai tau walunga ai le tausanga atoa, o whaamanatu le ono se fulu tausanga, o le aso whana wul tatu o tunuu. O le si vaenga o le tawalunga le umlanga toa le malo ili ala tele isawa isa malai ulu ili aso, e whaamanatu alo i aile sili al selau tausanga, talu ona taunuu, le lotu katoliko Roma I Samoa. Wa Manuia I sa le longa le ono sifulu afe o le ono sifulu tausanga o Samoa. Wa toe o ofolinga wa ai o le ngata I whale wa pia I tausanga uto nai. Ina ua lau pae a toa le talinga lui tapo inga ai o le mamalu lau tele e langolango ina tu unga fautasi ma manu malo ai nei le tolo tolo tamauli mai sa le lolonga I savai. Mata ina le mae o le solo le au mai mua nga I matautu ma vivii le tolo tolo tamauli o atangi ai le faitau se lau ma se lau le au mata mata o le tapua inga mai sa la fai. O le isi tūlanga na mata ina ai le fautasi o sa la fai. O le feifiloi o lona au va ele ngata o le talavou o le vaenga whiololo e filoi ma le tamama tua e ono sifulua tausanga le soifua le fionga matamua. Faalia lona mita ua failo na sau ili ono sifulu tausanga o le sautonga o Samoa. Sauna fo il kapteni o le totolo tamauli le fionga pauli ile faate ia o ia le vai atu o tulioso va ai le langona se pa o le fana ma muli mai ai fo ila to itu o le va na o mua. Sa malule alo mai fale ula sa ia o ina lata mai ngata io pia peitai wa amata foi ona tau si peitai o le faaftai na ia si le tua ai o le tapu inga ile taunu unga le. O le fautasi le Don Bosco le ana tulanga lua tulanga tolu telefoni tulanga fa le fautasi a malisi ai lo na 5 le Little Rina mai le fio anga o toa mua. O a wata mua na mai sa mol nei tula e Manuia tulmanga o le nei fo yaso. Ia o le nā ua mai atuni si o vaenga o le tātou porkalami e peo nou tu whaafongai ia I tala mai lo tātou tunu o Samoa. O le utas 10 minute o na tāle o le tūlai walu ia whaafeiloa e atu fo nisi o le tātou au mafuta le nei aso I wō ma paanga u mafuta mai whatalofan whaafeiloa e atu ai to fine a tala peili ia maalolo so I formulesis ia ai usi mara whaafonga o le pesel nei mo o tau o e whato a maua mai le tātou o unanga ma le porkalami le nei aso si mara whaafonga. Si paka o umata wa umalo poto Itau ma whaine o na po Tate mei a whea tawai Itau lupopo Eleni A whalei sini le manongi Eleni Whakale sini le manongi Italy oil is fine, I
ai ai. O tūlanga ana na sau ai le tātou whainga malanga. I le nei vai tau, ma le nei teimi te le, teimi atoa. Au tau oli oli mai, le atina enga o le tātou malo. O isi a vaenga na tō lau mai le sunga ia John Fai'oa. Toi tō manatu iai, iawa, te tala mai a, le ta ui whātu pese fo ia, le nā fo ia lo le atunu. O vaenga tōnu ana na o tātou saua i le ni malanga umi. Tu sa o lo toi wha manatu mai ai ia i tātou. E tau watina enga o lo tātou atunu, i lona tamau a inga. Teimi o le matiba. Ioi. Tele le mausuinga fau ma meua. Tau whai ai tangata i nei ona po e ui ai na polonga i le taumata o loa pāranangi. Ai le ai se Samoa e le manatu e o i ai. E te taua o na tofu le ainga ma le foi vaenga. Me malama e ono wha le lei ai le tausinga o te tonu o le loto i whale o le ainga. Manatu i ai sa whinga tā. Tūlanga na o tātou saua i nā ona pō. O se mā loto a tau foa mai lo na whaavaenga. Sa le mai loa fo i e o tātou tai na i nā ona pō. Leanga e fau mea uma. Fau le o le tūlanga lea ua pō lea lava i la tau i tātou. Ta mali i o lo tātou tunu ua tūla i mai tofi tai. Sa tau wha longo. Sa tau sa ili. Po ngā whea o le a. Ia o lo lātou wha tua i le tua. Nā soe le ini telefoni. I oe. E tau le maua ni ta vale le tele o tangata. Tau whaiane ati na e mapisi nisi o pasi lau pasesea nisi foi ua maua le tamau ainga tau se leni matupe i nā ona pō. Le amata mainga o lo tātou whainga malanga. Our journey. Tu wane i company ma o loa, whale o loa sa tau sia i nā ona pō. Ia masalo e manatua ia company te tele na ia i nā so na amata ina mai ia whale o loa sa i lo tātou taulanga ia pia. Pisinisia e veni, o nele soni, o pātele, o olo ava. Ia, malea nonoa ia. O te manatua, e le ngata o whale o loa sa ia pia. Ia ai whaatutu solo whale o loa o company nei i le tele o Afiafi i tua e o lava i le modu tele i salafai. O le popo lava, fua o le lau ele. Sa tia e ai le tamau a inga o lo tātou tunu. Sa malo losi tangata e ngā lulue. Popo o le whai, o le koko. Pea o le tolu whaapitoane nā sa whaamoe i ai le tamau a inga o lo tātou tunu. Ia ona tau tutu ane lole ia i o le talo. Ona sa tau
whaalongo sa tau sa ili ana i o tātou tai na whaavai ina lo tātou malutu tutasi. Ia se awala e la wai o loa i whafo. Pe ia la ona iai le Suasua tele le ofisa o le taupulenga malo au whaatasi lo tātou tunuu. I oe, te manatua sa lawe la vea fo i fesilio a onga tūlanga lua i naso. Ia ena te ia ua mou. Te le lopo le mena tupu ai le ofisa le United Nations nasa i Samoa i nao na po. Ia o tūlanga nasa la uai o loa. Tupa ai o tala i titi i nao na po, tanu le fau. Pefu whaasolo a kore kaulanga. Ia o te iei le ko inga age fo i le e le mamuru e se le lima o lota tamapo o lota tina mo lota lima. Pe a o i se temi ia e kai kasi se masinga mao ia pia. Ai oi. Mea na a mata mai ai le savalinga ma le whainga malanga. E le ai se manatu ma mafa o le si kenkiki pe a ka fuki i lalo le ingi ko se vai. E wha pēnā fo i manatu o tamaiti i teini. Sa le i mafau tele ina ia mea. Sa mamā lava manatu malangona. E le i anoa noa ia vae ngai ni aso. Ui ka whio lai e lai ngi o ngapo. Ui ka whio lai. E makua i whio le ia le isi tina e turi le isi kenki ke aru le haunga. Ia. Whaasufi po le hare me o le e ka umai le whaaro la veo le ingse vai. Tūlanga ui e le savalinga sa sawa i nao na po. Mana isi vaenga le wha manatu mai e le na taula papa. O aso ia e tusape na ore mea ano mare nga oe. Ia ore nga o fo i le se nga o wha tau me le whaloloa. Ore nga o se mea ai fo le u wha toa. Ia ona se fele i seipu. Nga koe whalai whale le wha maasima o ia woi ka fiole. Pe ia e sao wha i le dining room o le tusitala ia so ia. Ai na ore nga o lapa. Ia mo le wha furu. So longa le lei o la fia. Sau se whaiva o se le umakua nga o ngi ku uu mangi sea. E tau ma mafa fia i le ainga. Mea na a mata mai ei. Le soi fuanga ma le whainga malanga alo tātou tunu. Saulama, wha solo mai. O iei suinga o iei. Telefoni na aso. E lau mai ngō mela e koru vili pe wha vili. Ka ke whiu e kau mawhawhau po awinga o ia mea. Ia. Ai ka ula ka ngō mela i ka ile exchange. I le whare meli. Ia na whitu una i le whape nao leina. Nā fwoi poto malata mai naso. Ia ua whaingo fie i nei aso. Mo le uto iai se vaenga fo i le fetaula iai le whaasoanga o kai peu ke fongi. Ia. Whainga o wālesi o wālesi o whiau wha wālesi. Le malanga na sa wai le ono se furu tausanga o mawai. Le whainga tā o na sa ili o le tamau a inga mo le atina enga o le atunu. Nei ona pō. E pe o ni mea fau o toi lalanga. Nale winga o le mea pe ni mea fau o toi lalanga. Le anga sai ei le taimi na whaapana e noa ai o le toi ano i ai. E sa whai matai o le mālo i nao na pō. Ni liu i whaatoanga. Na sa ili ai le o whai whaatoanga ia lantou whai tutoa e lau ai. O lantou ngā pātia ma le afu le lea. E ngā ngau le vāo a wā whaatoanga. Sa ili ai whai whaatoanga to e ngau. Mani nai tangatai o lo ai tau malele o lo Faafofoga'aga le au whainga le au ngā lurue o lo tātou tunu. Pio nana awala mai e le maingo. Le ai ma se ngā luenga lava tau. Lango ia i alwhai ngā malona se mawai atu nei. Le fo e maua nisi o lantou fuafuanga na tau whaata oto mai. Na mafuai o na lantou te ena le tupe o fafua atu e New Zealand.
e toi fausia ai le maketi I savanalo. Na o lātou te e nai le tupe wha mea alofa. Ia e tau li liu e whai le maketi le isi no whanga. A o le suenga o le tupe lena. O tupe no nofo. Ai whai mai le fuafuanga nei ai. Sa fuafua I whetau la inga o ala. Ina ia aua ne I iai se tūlanga e poloka I mangala. I le a ngai mai I vaisingano a ngai I Morinu. Pe a whaitau a fianga ale malo. E nā loa lua la te whaalongolongo fo I nā fuafuanga po le ala le mea na mawhauwhau. Po le a whaapana I noa I nā e whai inka paka kikele se. Ia matue whaalau tele I eile awala. O lona winga. O le a pauala nā o le pito o le nā I tū o le taulanga e lau tele ai le mga ala. Awa ne to mfai ona tu I tua fale o loa ma fale tele o te tū il temile nei. Ini fuafuanga wapena. Ai manino nei. E sa manatu e tu ai se si fonga fale tele ni fonga fale o le malo ina. O lona winga. Ele iai a se mawhauwhau o nei tangata sa o lantou. Tau mawhai e wha mata ngā le whai ngā malanga umi mo le ono sfultau sanga o le malo tuto tasi o lo tātou tunu. Hei aso lantou mawhauwhau. E toi wha fōi le atunu. I lona te mau ainga na amatai. O lea. O lona tofi na fōa I fua I ele atua. Ona ele. Le ala tātou mauti noa ma wha maonia. E nao le infrastructure lavana. Ma fuli ma mawha I eila lantou ngā lulue. E peia ona mamulu mai. Ia e le fofonga o le toi ina wha te aina le tai nei le ainga santo ma. O inana ma fau e tū ai se isi fonga whale ma ua lunga le malo. E vaku ma i eonga ofisa. A o le ane mea o le a whao ngai I le whale lenga whaisenga. Le iei nei ofisa o le malo. Le a koe whaifo ingisi whale. A le ane mea o le a whao ngai le na whale. Ua mate ia uma le tupua le arapi. Iwe. Whatalo whātu whatasi mai o Carolina John. O lo whapea mai aana le kāunga mai anga ngafi. Ainga whekolofi engi pili o ua mangi sumu. Le isi le vaenga, moni le lei. I le pō, a wasa sili le aso o le umukuka. Vi ia lo tātou tua sa le ini wha mai le anga na moni le lei. O mea sa maua e lo tātou o langa tau mawhai mai le malanga umi lea. O tātou o amata mai le le ai o se mea. A tia e ona o le o langa mativa sa i Samoa. Taunga ia e tofu ale a inga ia malala tau taunga. Ia po le umukuka. Ia po le amo pou o le whale o le whai a kua inga se senga e serva I mea ai lumo le whale tele. O ipo whako a fufuru ale kai au. Ka ngā la ua wha pūlo urungo le whakaipu. Feto lofi ai pili mamo. A ni isumu foi. Ai amala mane tai au o whaile umu whaafana. Anga mai a koe o soi le miki. Ia leo ni nafo inga fisi au pau. Ai whaafarifu. Matango fia le vaenga lea. Whaaftai a Caroline. Le whai ngā malanga umi na sa wai. O I lea onga. E kai lua, kai kolu, kai wha maila o sa vali e lea onga. Fuki lalo I lein se vai. Ku ua maila onga. O maila koli ko ngā esi o lisi ai. Pa ingi popo ko ngā ngiu a inga e. E mua tau ma mawhama ai. Ai le yo o whane. Le ingi lanche a vi lea onga.
Le se tupe ai ai. A ore ngai whaasi popo. E whiangi kai ngifo e ua. Na ola maloloina. Eini ma. Hola fia. Ai aso nei. Ma lea ka miki ki aru ke fong ile aonga di se telefoni. Ole koe susaso. A o le tūlanga tāua. O le tātou toi mafo fau le tātou malanga whainga tāna sauai. Iyo e. Mele ane. Are you Mexican? Talo whai. Ia, o le teine whairona pito Mexico anu kwa ile leo le Samoa. Talo wha whaftai le whatasi mai. Moni le lei. Kwa I mango awala. Ia, whaftai tele a Caroline. Ele whatasi mai mana i fo I whina ngalo I peo on whasoa mai. Iyo e. Awa o le e whaaulu tala le tātou porkalame. O le asa tātou wa inga I le tātou awala umi mai. Awa so se whainga malanga. E pi tau la ia o la tau langona mamanatu I le tau nuunga. A to ai tau nuula Manuia le whainga malanga. Ua le lei mea uma. Ua whaola tia I le tau nuunga. Na ngalo a toa lo leo le malanga. A langona whaiva male a le tātou porkalame. E le o le tau nuunga. A o le malanga. It's not our destination, but our journey. Oina manatu. O le ao tātou, o le a te ia e se tamaitai. Le tātou whainga malo, I le ato anga o lono o lo sfultausanga. O le me moni a, this is not our destination. E leo le taunu unga leo le malanga Samoa. E toi whaawau foi. E whaawau foi. E o mai an tupulanga. Ma whaawau pia. Pe awhai. E tū mau Samoa. I le paneta le nei. Oilana manatu I se tūlanga whapea. Lea ia ma se seo tātou na manatu iai. Lea ia se sina mawhauwhauwina leanga. A tonu e tātou tele I manatu le vaenga lea. Pe ua ae a tātou le manu ua ulu. Ma le manu wa I totonu o le o whanga I le ni taimi Manuia. Awa le se te pa I le umi o le malanga. Pe ona wha manatu mai. A soia, e na le ulu amana nga o I toi wha vila. E sa mo moi fia I le nā po, pia o la sa aia. Tā umafa ia, ni pauna maa moe se fia. Ma se papa kiu manongi. Ia le foi lai wha manatu mai Carolina a Chong. E tā unga e le I umana na ai. E kau le po. Fetolofi ai me fetolofi. E malamar kai au koe fo ai. E ia ma sesi na oti ai se mai whapea. O le malanga na o tātou o mai. O tātou mai a malile e se mea. Tai pe iau I tātou na o tātou whananau mai. Ako mai ai le ai. Tātou te toe o le ai fo. Whaftai meleane. Yeah. Welcome to the Suasua A Le Fai'oa broadcast tonight. Whaftai.
ina ne i manatu ma mawhai tātou le taunu unga. A le mea monia, e le aise taunu unga o la tātou wholonga. I la le tino nei. Ai mō la tātou atunu ua ia ma le whainga malo o lo iei nei. O le aua o tātou oli ma o tātou fia. To salawa pe tātou te le o i Samoa i o na ele. Tātou te whaamanatuina whaatasi e manai o tātou tangata o lo tū mau pe le atunu. I aso tā ua o le soifuanga ma le malanga wha o le saolo tonga o lo tātou tunu. Au le a tātou te me ma o tātou ne mita ma o tātou fia i tala a ave mai o nei aso tā ua i lo tātou tunu. Pe ona o tātou maua fo i le tala i le nei aso mai a le ilua. Wa umao na launch le ono se furu tā la note tupe Samoa. E wia e na o lai pisa mai e foi le kai o da ua ingo sa toma. Ia o se me fau. O le nei vai tau a pe ua. Ta ua tua i le lalolangi o Samoa le isi atunu u. E le ai e le whapea whatoa whata ua ina leo le tupao tina mata maitai. Mai la vana mua o lua i tai o le nei atunu. O ta maitai. Ioi. E la watulai mai. Te tala ma whao maua. I te tono o le whale tupe tō te tono o le tātou tunu. Na tātou tupe whau o le ono se fulta la. Ua sami nai. Ma tili whaatawa i nai le whaamanatuina o le ono se fulta usanga. O le tuto tase o lo tātou tunu. Ina ua tu iai le ata. O le urua i pā le mia ta mai tai o lo tātou whainga malo. Ma tango fie. Lo loto le whaato whala inga. E pei o na sa saa mai ei le tō whale le whionga ni minstau tupe. E sami ei le ni tausanga. Whaatasi ei la. Masainia te mai tai e tō rua. O lo i te tono o le tupe. Whionga ia muripola. Ana losa ale morio. O le tamai tai minstau tupe i le ni vai tau le paia inga sifulu mo le fitu. Ia marko misina o le whaurulunga o tupe alo tātou atunu. O le maua suafa. Ia au se tai mua lea. E pe o te whaalonga tuai, ua pipi ini suafa o le tupao tina ma tamai tai. I tupe alo tātou atunu. Se whaaya ea maualunga, se whaaya ea mi o tonu. O se whaaya ea tā ua tele. Mole i tu vai o tina ma tamai tai. E se mai se furu pasene lea. E ulangi ai sa moa i fafo mai o le atunu. Ko e ai pālarangi. Ioi. E mare mea monia. Na whao ngā se sea ina. Le tā ua ma le maua lunga o le tu pao tina ma tamai tai. A manatu fo i mea na tutupu i le temi leo le whainga malanga. E na whao ngā ai le tu pao tamai tai e pei e mai lei. A manino le lima mala malama tina ma tamai tai o le atunu. Na sāma vali le nasa vali. Waika fiolai. O te tau ao na ngalue ina. Wha tonu le leile ma fofau. Ma toi tepa i le naso. Laso mātou tā ua. Na iai na ua tō ai tau nuu i le tau nuunga o le savali lea. Lua tua le malanga. Na ho oro i le tau nuunga destination. O le wha moe o le savali lea.
Kia i wha mea kai lo le kupao ka mai kai makinga. Oi. Au tau tanga i ai nāta. Le kai lo ye nge ke ua ye se ki ngai ngofo i dungo se ngofo. A le to a tele o le tupao ta mai tai. Na whaka kai lungo le mukia. O se wha e ale na i ta mai tai. Mea na tutupu i whainga malanga. O i nae tau tino ma whaali manino mai e i tātou. O ni tai a meo leanga na o lātou whaonga ina. Ia le tu papa ia ma le i tu vai ma malu. O le nonofua i o Samoa maana whiangainga. Whaseinga a koa ia. Le ko akele o kamali i mawhaila ungo i sa iai. Ai se ale ai ma se mawhai wana whai atu se leo i le tamā loa e tō tasi ua pule au au. Malona leo e whatonu fo lauai me uma o le a whatino. Nei se sina tō loa le manatu. Mea na tutupu. O le ai a tepa i le a matanga mai o le whainga malanga. Whainga malanga o le whaalinga o le te ma le lango na. Le te ia ua tupu whaafose i le whaataua ina o le tuwai o tina. E mafua mai i le ele leo le loto ma le whaawinga se ina o saunuanga matala fo i anisi fo i o whaipule o le whaatuatua i le atua sa mo watasi. Na mafua ai o na mai lei mai e whai mo la tau. Pe teu ma whale i le pa i o le atunu. Ka penanga o le na wha moe. O le mokwai ko kele o le kupao ki ngā maka mai ka isa i lunga o le awala o le taulanga i le naso. Mātango fie le savalinga. Pe a whai e tilo a i fōringa wa ai o le savali. Le a matanga o le malanga o le savali. Ai a le taunu unga. I o inga ngaka le amanga i o ki ngā maka mai kai i le taimi o le malanga. Ai na ho olo le taunu unga. Uma marika ua o ki ngā maka mai kai. Sa wha apea vuita ita. O le a tuu se awanua. Pe kasi pe lua ni na ita maita i e tofi e. Se whai se tala. Sa la tofo i mau. Ere ai. Mātango fie. Ia vaenga o le tātou malanga. E wha tupu manatu. E lu i ai lau tofa. Ma lau wha utautanga. Tolu manawe, lona winga o le se furu pasene, na su e tupe mo le tanga a situi pea. Ia tonu o sila fia uma tolu manawe na mea. O le a ule tali sa o a tupe sa su e ini tupe. Ina ne i o whai atu se tala e utele i tapena i e su e pena mawa ini tupe pele i mawa ifu ini tupe. Ia o le na e manino le lei. Le wha tūrangana se ina e le math tai o Samoa i naso. Ia le wha whainga luenga ina o se furu pasene o le 5 maltasi. A le ua 2 minute te aineli tūlai valu. Ia tātu whai se pesele mo tātu o mafuta i le nipo. Tele o tau sanga sa ili pea o ila tau sala o longa lo o nei tangata le tau mawhainga so se awala le o se miti po te Manuia o le alofa o whai
lava le vai e whaato sina mai o nofo mama whau le tu ina nau e to i lalo ai le toa moni e pule lona loto le whaamaoni to i lalo ai o le ti apolo tau mai o tafa tafa o le alofa e ma mana whaana o atanu le whaamoe moe wa o lava nei mo oe mana tuna wa amatu ma o te toe fia whai atu e pa i maia o oe lava moa Ei ni uwhi watu tupu le wha moe moe ua taunu o tā ua wa whaapa ia ina o malili e uma aina mo o ngā moa sao sau ia manuia ma ia ola o se whanau tau mai o tafa tafa o le alofa e ma mana whana o atanu le whaamoe moe wa o lava nei mo oe mana tuna wa amatu ma o te toe fia whai atu e pa i maia o oe lava moa pa i maia o oe lava moa O loo o tō whaafonga mai pē i whaawhiwhianga o whaipeso i whiwhiloi. Ia i le ni vaenga o le tātou māwhutanga i le au nanga le siufonga o le tai a whau. E toi whaatalofa ma whaawhailoa i atu. I nisi whoi o le atu ua whato a māwhuta mai i le tātou porkalame ma i le tamaita i a Rosalio Mangeo o Maria Simoti tōlu Manave ia o le tamaita i a Carolina Ajao ia o le tamaita i a Meliane Gonzalez Newtili e malo lava le soifua Manuia. That's a reason Meliane no fesiringi ai po i so pito Mexico ia le la wai whailua mai o le Samoa Maui ia whawhetai ona o tūlanga o lo last name po lo whai ia ai vi ia le li o tātou mafuta. Ai o le walu sifuru ma le valu minute te ai nei li tūlai valu. O tātou o oi le tātou parkalafo muli muli o le tātou porkalame. Tātou malanga atoa taluna o tātou maua le saolotonga lea. Mai le ono sifuru ma le lua. A feiva se lau no lua na sisi anea e ai le tātou fu o le saolotonga i lona malai o le whaautu ngā tangi alo tātou tunu i tia whau. Ai tu ifo i lalo le fu o New Zealand sa whapenao na wa ai alo tātou tunu i ona pō umawai. Se ia o mai ala i le newa i tau. E te tau ao na whaataua pe ia i tātou le aso lea. Aso lo tātou sa alotonga. Nea ngā amanatu i tala a ave mai o le sawa ina o tātou tangata e
fita New Zealand sailo tātou atunu. Tātou te langona le whanonoa. Hika. Leanga fo I tātou te le mana o mia ni tangata e se o mai. Whao wha mālosia tātou a mea tō tino. Nea nei ua ina tangata wale inai. Ia taha I tai o lo tātou. Mau momenti na mai taimi. Tama ainga. Ia manisi o tamali I ma whale o polu o lo tātou tunu. Leisi atala te langona I le fia. O ta avao nei le tupao ta maloloa. O na o le fefefe ei fita New Zealand. E va ai alo ta whana. E misi ai lantou o lo la e ina le tōninga le mau. Le ie navy blue ma le mua tasi pai. Lea e whaonga le fast. Whatutua I le tua Samoa o tasi. O le isi le nā la e te taua o na mawhau loto I eiso o Samoa. O le ie na sa idia le sa o lo tonga o lo tātua tunu. Whai mai la le tala. Wa ta avao na iali. Ai a mai o la tu lava parpala e ta tae o la tu taito o lua. Ai o fita sa idi solo vai o lo whai eitanga lava. Faafefe nei tina I whana. Ina ia tau atu po whea o lo lafi ei nei o tātou tangata. Isi ia tala. Isi ia mau o le tala o le malanga lea. O ni ngalo tu atu. Nea fua ina mai o le tapenanga o le taunu unga lewa. Pe o taunu iei tātou. A le Manuia le se taunu unga. E toe whaaua o pēa le malanga. Ma o le atu tupu pēa nisi mea maalie ma nisi mea matautia o le whainga malanga lea. E umātua o ngā tupulanga ia o se ei mai tofi tai o lo tātou whainga malo. Solo a I atu nisi au ngā tupulanga fau. E whaauau pēa le malanga lea. Tūlanga lana e pei fōlinga mai o tele mai loa ina ne ia ulafo se upu e vai pā ai lo ngutu le pa ia ma le malu o leo whaafonga. Hale me moni ai le te tau na whaata e lunga I manatu o tātou Samoa. Le ngā pātia leo o tātou tua ai tau sa ilile sa olotonga lea. Matango fia ia ta penanga o tātou whaalongo I ai. Tele le mau whaafianga o le ai. Whaatino ai. E le ngata o le tāpuninga o le ono se furu tausanga na atoa le leile tausanga o whaamanatu. Ia o le whaafeiloa I fo I o le ono se furu tasi tausanga. Ina ne ili lifa la I tātou I fia. E te tau ao na iaisi na toi tepa I le whainga malanga lea. Iyo e. Te tau au na lalanga umailunga, mea ele lea ma mea leanga, na se manue toi fo'i ai, le whainga malanga lea o le saolotonga alo tātua tunu, I tūlanga pangatia ma le whaingata. Talo whai. Se whautai. Ne fo'i la e tau mawhai a, nei au na ua tōwhia lea tua, e whai malawe I tātou malanga lea, ina ia savalia fia, ma malanga sa oloto, ma malanga pūno wai, ina ia tapena pēse le leinga mō tangata lau tele o lea tunu. O le ae le mapu, le whana u, ma le tau wha leanga, tau wha matau. Ia ma folanga lava. O lo le mapu pēa mautu wāpea. Ma nei ale amatanga o le tali.
ina ua fesilingia e lana lava media. Lana lava vaenga tusitala. Se fina ngalo, sana tala, e tusae o le ono sfutala le aua. E amatanga o le tala, o mena e pule ia le malo. Pese tala foi lea, o te iaua, ua matala mai. Ai leo se tala o ato to iei le loto e. E amata ai le tali. O le fai upu na so mai ai. E o ngā ua amaka mai ai a kūlanga masangi. Sa kakaunga fai se ongo suru korukala. E mai e lale mele na e misi ai na. A manatu ane se isi e leo skamai mele o se mekele. Ai o te wha ingoa ina e auia. Ma o wha winga ina. Wahalanga misi wha pēra mea. Ola i le mea lai tupu. Sa uare whai taunga o le lua se fulu. Lua se fulu tasi, lua fulu lua, lua fulu tolu, lua fulu wha, lua fulu lima, lua fulu fiku. Ioi. Ai amanatu le numera naimis. Le numera songia. Ia, ina nei maotua le fala le sala ese o se langona faali. E fia tutuli loa foi ma fofonga o nisi anga i foi numera ia. Numera songia ma numera le songia. Odds and even numbers. E lo so tua lua lima misi lua ono. E lua fitu. Nei vaenga iti whapena pie lea mana ia nisi. E tuturi au pua e langona o nisi. A o le winga o manatu atoa. O tūlanga o le whainga malanga le tangata. E le o le leilo na mafaufau. I tūlanga ua ieni yaso. E mare upuale na. A mako koe fo ia ku iori ngā fo ngā ngus fukara. Si whauta. E mana o fia o aia. I le destination o lai manatu ia. Sa te tau ona whaatino i le teimile nei to e fo i mai. Wa misi atoa. E le to e fo i whaalua se manuia i se tangata. A ua misi ale te muamua. Pe a le leo na whaafui. Lana te inga o le whainga malanga o le malo o le atunu. E le toi uwha alua iai. Ia ulu o le vili. E se whai tali tonunga o tangata o sa sae tūtu tonu le whaonga ina o le mele o le vili. Mai le mawhai au na tala ole eise isi. E pei o se mea volele o se tais. E lulu maama. Pe o se taalonga whapena. Le whai ngoa ma ta ua le tuspai o le vili. E su e aipo o ai se isi o na whaia se mea lelei po se mea wha lelei foi. Mana tua foi le ropo Yesu le na ave ese le temi na whasa tauroi. Ia, sa whai le vili po ai se u i le vili. Po ai le tangata e malo. Ia le tangata na e alu ma le ropo. Piu se taalonga o se matematenga. Ia sa whai ala ia. Nana se sunga le toi atu. Ia le ulu o le vili ia te ia le temile nei. Le ai. Wa ese le tangata ua whaasanga ia le atua le ulu o le vili. Mai na te taupa ia ina foi. Le ua ia le ulu o le vili. Ele nei vai tau mo le nei paiainga. E tatia ia. Lona winga
o na mo na ia fai se onga surkasi onga surulua onga surkoru ia ma o Faafofoga ia ia ona langona faitio tau fai ua pasia fo ia winga ua se taitalinga fo io me le manuia ia sa tutupu tatu whainga malanga o le mafuanga vole na o le leo o mai le taunu unga lea a wale ono sul tau sanga e sami o le malotu to tasi o le atunu si sa fast neika yainga ia mana no ia mea o le isi ala maenga whaai ia i le tātou porkalame o le manta watu. O lo iaia le vau tu la fono. O te tau o na manino ma sila to toa iai. Le whainga malo tu lai mai nei. A wale a matanga o isi maila o le whainga malanga lea la ori mai. E mafua o na ulangona ina lea langona. O na o le vaa lea na alua tui tutuila. Faisi confuse o le thea alua inga o le process. Alua tui le matanga aluenga. Sau le makanga aluenga. Fai le pe mika. O lisi makanga aluenga i lisi matanga aluenga. Tonu pe o le mele o le thea alo fai ia. Mo ta faa longo i tangata ia nga i Samoa. Sole. Ele mose ko malie sole ofisa o le kako kunguri. Awa ku efa mai. Oi, o lai o le vaenga lai o. Ele le ia ana toi sila to to ai tu la fono ia. Pe wale o tele na wau ia matanga luenga e lo tea mea ia. Awa o lo ia le winga na o tangata whainga luenga alo tatu o tunu. O isi e vaenga o lo o. Pe e whaane nefu ai le ata o le tū mai o se ata mātang o fie. I le whainga malanga na tatu whainga malo. Ele tau mamaina fo ele fita ngā lulue o au ona. Whainga luenga lo tatu o tunu umar whainga malo. E pe o tūlanga ia. Whaanongo i nā le leo lea. Fe kūli ngā i lea makanga luenga le ofisa ma le ofisa. Wale i loa po fe o sta o to sao i se tūla fono. Lea la ua pe ua a vea fo i le umi o le wha umi o le pisa o le vaa lea. Ele pe ua maa ua i la te wha longo atu. Le tele o matanga luenga e i to tonu o le li o lea. Ma se iwa ai po le ale matu tua o ia tu la fono. A wale fai e se fuafuanga. Toe te ulai titi. Wha mimingi mai ko kongu makanga luenga involve i whainga o tonu ia. Ma se i whai ni ta iala mautu. Ele na o tu la fono fo i o le pui o ngā te whalima. Ele o le atunu. Mai le soli wha sol tu la fono ina e tangata ese. Ai te taua ana ilo te toa fo i nisi tu la fono o la pela pea i tu ai ngā winga ia. Peise i o se fautuanga tu wha au o whala atu le nā i le tātou whinga malo o lo iei nei taini. O lau tū ngā pātia ma lau tū lai loa. A fua mai i le tautu e tapena ina o pili e tolu ia na whatu la fono ina. Le nā liali mai ai le whaai mamango ma le ola le mi ngao ma le ola le popoi i lo tātu atunu umalana whainga malo o tangata nei. Ia e anoa i fo inisi o tū la fono. E te tau a o na sila te toa i ai.
Pe o tūlanga nā e whauwhautua atua i le nganga whaaloalo. E ta penai le isi whai ngā malanga o le atatou toi uia i le ni teimi. Mai le a matanga se i o mai le ono se furu lea o le a mawai atulo na wha mana tuina. O ma lor whai o le whaiwa. E le ngata o taitai o se ei mai le ni vai tau. Ia o nisi foi o taitai. Ta mao le atunu. Ti nao le atunu sa whaima. E whai atu la fono lo tātu atunu e ala i lana whainga malo. O malo le ngā lulue o malo le tawasa. Malo le fita. Sa o tau taitai mai lo tātu whainga malanga i le leai. I o na pō le tau wenga o se manuia. Na pō le motiva. Ia walo whangia le atua lau tau whatau whala inga. Na ia matua ia tau ma whauwhaunga a wā se manuia o tangata anu uma o le atunu. Le wotele ina talaia wanoa i whafo. Nei wo mātou malanga mai ai. Aisea, o lau tau ngā luenga whitaa. E le ititi le nganga whaaftai. Malo, tau atai. I le asase whaiwa ma se mau. E pita iani. Le sa tua lava i le mātango fie ma le nofo file mūlo tātua tunu. E le pei ai tātou o nisi atu motu tūla lata o le Pasifika. E toi o lava i le toto masaa ma le Fetawai i le sa i linga o le pule. E se whaasolo mai lava se i o mai taitai o no foia le no fo le au nanga wha taitai i ni ona po. Ma lor ngā dulue. E o fo i taitai o mamai atu nei o lo tapisa ma tele fo i eitala. E nei o lo i ei fo i atu ngā luenga le leisa au tau tuaina i le atu. E peita iane. Ua tau lua i le tunga lo tau ngā pātia ma ngā luenga le leisa whai ei. Sa au tau lai loai. O le mafu angana nā o la mātou pisa. Au silo fia le tua, le loto whaaftai o na o tau ngā luenga. E talo whai. Mau maue. Le anga ua usu ngafa wha o so songa ni ti Apollo i o tau loto. Le mea fwoi nā ua tau whaangaloina i le tua. E afua mai i le vaitau o le lua afes fulma le fitu. Na o tau mamoli ai fefe au o le ne e ka le sia le whaamsinonga ona o la fonga. Oi. Taimi mua. Taimi lo na lua lena to e pisai. I le whaifi au lena maliu talo ai neia e le whono usu lea ta ape neia le whakasa. Au tau au fia lana whono tele o le ni tausanga. Ia. E lea i le tu wha maunga ase tasi. Au lea e whai. I le nganga o le atua. E ali tu lawa. Tai o tula i mai le ni vai tau. Ia. Upua le whepo i lo nalo. O le a malanga wale ta longa o le ationgi. Ia lo fangia e le atua. Ia lo whaiva ngafa o le ufi. Tōni munu. Toa le loto. Pō liuli la maumata. Pō ngisala wai. A ia malamala maufo. Toa ne le atua na wha manuianga e. E ala e le loto wha mafan whanaina e loto tele e ngalue. Fea ngai e matoti ngā, tōtu ngā mawhaiti o ngā. Pea o na tau mawhai atu le temi o mawai. Le fo iwa koe ngā mōsua mai whai unga le whamsinonga. Ia, loto tele iai. Atu, fia pea o lo soi fua le tua. Lango atu lau tū taiti o. Ia mana lau tau ngā luenga. A wā, se lumana i Manuia o tangata anu uma o Samoa.
Maua le malosi le tino, ma le mafaufau. Ia ni au lea ma nei tua ta falu. I ngase vale i po ia o tau. O tau ofo soifua ua Samoa mo on tangata. E tau mamau e se lea mau tau. Maua wha manuianga i la leanganga. E mata tau ai pea ma ngā lulue puna wai. Mo le lumana i o Samoa. Alo lo whātul si ufongo le tai o fau. Ia mo lauto whai ngā malo. Ia manuia tele tau o lumanga whaai. O le whaamana tuina o le ono sifuru tausanga o Samoa. E peo na whianga iai. Ai sanga iane ai o le tai. Ma tō mā lama o le lelei. Ia manuia o le tua. E whaamana tuina ai. Le sisi nā e o lantanga mai o le sautonga. Mo le ono sifuru tausanga o lo tātu tunu. I le masina fau pe aulia. Ia. Pa ia o le tātu o whaafonga. Ia o le tātu porkalame le nā. O le pesele nei. Tai nātu mo lautu whaafonga mai. Ia. Mawai lea. Ia li liu mai whai atu sa mātala whai. Tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whaafetai lo ua whio lo umo tupelei lea nganga A tonu ua e whaalongo I le aave atu o tala Ko pule ono I sala whai e whai lea ma o mita Ole uku amali e tua I unga ole I asa Le matango fiele taatia mai o nā tu maunga E la foi au nā tata I lunga o lona samiti o ata Maona lima maa fola e whaavelo a iso te tangata A e fiata whawa fio mai loa I salafa Ai Ona whale tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai Sabili mai loi le malu o lona tala whatai E malu lona hea E mo o mia lava e tangata E moli mau I le o la fia I lona sio manga Se I e to foi na lelele Ona tau mawha E whelanu lanua I lau tau singa I taimi umalava O pule na lima whai pule matua malosi O mea uma e whai lea lofa ma le wha maoni O le tofa ma le utanga e wha malu malu ai Aua o lou saunga le mu e wha mua mua i ai A e fiata whaoa fio mai loa I salafa Tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fai tali sa paia lo fio mai Fasa vili mai loi le malu o lona tala fasai
tūlai me tātou taimi toi 5 minuta na tā leo le tūlai iwa. Ia, ai, nei taimi ia le titile nganga whaafutai ono le tātou maafutanga i pa ia le atunu ua maafuta mai le nei pō. Tu sai fo i o le unanga whaawau le siu whonga le tai fau e le nei aso wharaile e tēnane fo le ni vai aso. Whaafutai tele i lautou langolango mai ma lautou maafuta mai. Ia e lenga tei lea o tau sa unuanga whaafeiloa i mai. Ia ma o tau whinangalo whaalia tu sai o le tātou tā upuna o tātou whaasoa ai. Ma lo whaafutai, whaamalulu atu. Nā fwesela whonga upa o papa i lautou whita whaafongafonga. Ia vai malu i lautou whinangalo se mas whaale tonu o lautou au auna. Ia, ai o le a tātou tau mawai le pesele nei. E pe ona talo sangaina e se uso ia Nikola Ulu. Ia e moli atuai o nā lofaanga mō le maafutanga a le Divine Mercy o seana e kalesia. Ia e te nane foi o le whaamna tuina o le se laumon tupu tau sanga o lot katoliko i Samonei o lo whiangai ia ma pa i o le kalesia i le ala tele sa vai. Ia le pesela nei Niko ia ma tātou tau mawai si mai whaafonga.